ebitina mobwate, motige ebitina mobwate. Nanyangotera maene nigo nche nainyoire, nanyangotera maene nigo nche nainyoire. Onye mirimbo bwang'i korwa ensemo ya kiang'inda, onye mirimbo bwang'i korwa ensemo ya kiang'inda, Ibusa marucha jesirate, ibusa marucha jesirate, omanye kweigwera bono tata. Mbakania buya manya abanto mbari koigwa, mbakania buya manya abanto mbari koigwa. Ondiche obwaganda na rero tiga ndabakania, ondiche obwaganda na rero tiga ndabakania. Amatiga ebitina mobwate, amatiga ebitina mobwate. Nanyangotera maene nigo nche nainyoire, nanyangotera maene nigo nche nainyoire. Onyamirimbo obwang'i korwa ensemo ya kiang'inda, onyamirimbo obwang'i korwa ensemo ya kiang'inda. Samarucha jesirate, ebo samarucha jesirate, omanye koigwera bono tata. Mbakania bwira manya abanto mbari koigwa, mbakania bwira manya abanto mbari koigwa. Ondicho obwaganda na rero tiga ndabakania, ondicho nanyangotera maene nigo nche nainyoire, nanyangotera maene nigo nche nainyoire. Onye mirimbo bwang'i korwa ensemo ya kiang'inda, onye mirimbo bwang'i korwa ensemo ya kiang'inda. Ibusa marucha jesirate, ibusa marucha jesirate, omanye koigwera bono tata. Okoiborwa kwayo isitini na mbiri moigwe, okoiborwa kwayo isitini na mbiri moigwe. Sabini na ina agachaka esukuru yaye, sabini na ina agachaka esukuru yaye. Agakora buya mbatebie, agakora buya mbatebie. Makatamanini na mocha agachaka ebiasa, makatamanini na mocha agachaka ebiasa. Nkaigora eduka sira tama nebucherie, nkaigora eduka sira tama nebucherie. Murindi bono mwanyabanto tibatageti, murindi bono mwanyabanto tibatageti. Onyamiri mbere agenderere, onyamiri mbere agenderere. Mwanyabanto mbatageti magenderero. Ekero okonyora otakaete bagosekerera, naende onyure ekero kari barora ng'a mbobe. Moigweti? Nsemo chinyinga akorire ebiasara biaye, nsemo chinyinga akorire ebiasara biaye. Okebiri gotomba enyamira onsi mboetwe, kebiri gotomba enyamira onsi mboeto. Nchagusamba amatako riaro tari kuya, nchagusamba amatako riaro tari kuya. Onyamirimba nigo akumete, onyamirimba nigo akumete. Omaruyire beka nyamoita nigo akumete, omaruyire beka nyamoita nigo akumete. Nyamirimba nere na mamu abakemuto, nyamirimba nere na mamu abakemuto. Mutaringi wancha mutige ebitine ebinge, mutaringi wancha mutige ebitine ebinge. Onyamirimba eragenderere, onyamirimba eragenderere, oyaye. Onye koigwera bono, bande baria kimanete wanchasi. Korwa aria rogoro nyachogochogo, yaani West Mugirango constituency. Bagocha ng'ora. Eh, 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 gaki. rende baminto, gete nonya abanto bakona goteba ng'a barogi mbori mboro, ekiagera bono nyamiri mbere agochia gokora kende tikeri koba. Ogochia gosamba amatabori tari koyia, bono okumia baminto amang'ana ki aya? Bono abana bamwabo, yaani abana baye, Budi Obwang'i amo na James Nyabuti, Igo bagocha bakumia ng'aki, ng'aki omwana ominto agokora emeremo etari gofaulu. Aya aya, omonto arakwane naende bono omontereba omachoge, eh, omwana orente abageni baito buya buya mpaka iga iga Amon studio, Kitengela. Ah. Igo, keitatu, abana tore. Songa naye muziki wa Kenya isasi. Ntarachiara omonto arankwane obo omobisa kiuki maswere. Eh. Mano gotoka Kitengela abwo. Omobisa. Buya gwatogeni bwana. Iru, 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 chibu, chiki, chibu iki, chiki, numuru, numuru. Iru, amma, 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 andru, iru, kiwi, unasikia hapo hapo? Unasikia jambo? Ah, mambo iko sawa. Tuko hapa Harmony Studio. Hii ni studio nzuri sana. Yaani, we. Mashabiki wetu kutoka nchi Sambari. Nadhani mnatuangalia polepole. Tunakuja na muziki mzito. Pia tuko na maombolezo kidogo kutoka Machoge Piki. Tumepoteza mwenzetu bibi wa Nguvu Sandrina ya Machoge Piki. Osisi mano keire abanisi ambitago ijana mana makwenda bali aya Yeah! Akamba mochokoro nyamang'ari omanye koigwera bono Eh. Bono rende baminto gete nonya abanto bakona goteba ng'a barogi mbori nse eye barogi mbara tata ekogera bono nyamiri mbere achokora kende tikeri koba ochi gosamba amatabori tari koyia okominga abanto amang'ana kiaya. Bono nonya na abana bamwabo naende abana baye abagokumia ki naki tata agokora emeremo etari gofaulu. Undi obwang'i amo na James Nyabuti igo baichanete kerage. Eh, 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 gaki oima tari omwana bw'agana ekiarani ero nkorokwa engoba yaani riiyo riria abang'ina bare goaka amaguta engaki bare gotuma ribina. Riiyo riria riterere kabisa bamanya gotuma ribina embura yatwa. Eh, Harmony Studio eyio ne estudio engiya enterere ekerage. Yaani amariogi akorwa amaya aye warae. Ng'ora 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 ng'ora. Songana Nelsoni. Ere ng'ora akanya boke. Keitata. Eh, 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 eh. Wewe. Tariki. Okay. Safi safi iko sawa pande eh, it's, it's very okay. Tumerudi chinguru chinde chinkali zaidi bari twaragenda komenta uchuzi. Acha niongee na pande hii. Sorry sorry. Yeah. Eh, bari twiranire bono bono nari twiranire ne chinguru chimbe wale ambao mumeingia saa hii. Bari bono mwanchire gojoin saa hii, bari mwarenge enchera mogobishana na embura mwaikire enka saa hii. Aiga nkorwa Harmon Records, botambe ase togwaka engoma ye benga engiya engiya ye ekegusii, rero tobwate gosupport omochango bwa omo Bugi Omachoge, band leader okorokwa Ongubo Omachoge, omong'ina oye naraire, enamba nebekire abwo ase screen 0724067409, nero togotomera egetoro giaito giokomoreresia engaki eyio okoroberia amang'ana ye ebirero. Bas eh, omosiki bono nari twachakire, Machoge is in the house, Machoge Big Kings, baria mwa miss out chingero chia Machoge chi request bono tiga chianse gocha. Riaki mai noere, Miriri noare, Sabusia notore. Na abanamuziki bare in the house nabange sana goetera Harmon Records. Share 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 kera omonto amanye ng'a tuko hapa. I want to appreciate baria batomire egetoro kiabo ne support gochia ase amang'ana aya ebirero bia Machoge Big Kings. Ongubo oyio osireti oyomwabo ase chideka eyemo yoka, twanse koigwa omosiki ogoaka ng'a taratara mbaya sana. Bono nario nari matara akare korokwa echacha, echacha egochachi chisimi chionsi pi mpaka eiphone. Echacha, echacha echacheti eh, mambo iko sawa sana. I want to appreciate baria basupportirie ongubo in this manner ase speed sana. Ondika thank you. Eh, Patron Mokamba thank you. Organizer Nyakundi asante. Anthony Ragol thank you. Thomas Nyagwoka asante. Kibwa getigere ya binyanya asante Mike Osoro mwalimu asante Ondieki Kimang'ang'a patron thank you Griffin Songori asante Joshua Achuka asante Mokaya Vincent thank you John Oseko Machogo asante Robert Momanyi thank you Omogambi Peter Onsare thank you so much Moses Makori asante Cyrus Bosire asante Joseph Nyandieka asante Asumari Okemwa thank you, Reuben Geni thank you, Nathan Siriman thank you, Dennis Ongeri Ongeri thank you so much. Eh, enamba nare erikire ase screen you can support osupport abanamusiki baito generally na tobwate ase omwana ominto ongubo machoge okorera. Tobwate kera egento ge- ge- gegwateka ng'a mbaya sana. Echacha. Twende kazi. Naki bono ndatere obe Nelson Naki bono ndakwane obe baminto Naki bono ndatere obe Nelson Naki bono ndakwane obe baminto Ondorware rosira otarwareti osira Ondorware rosira otarwareti osira Emetwe egwatia abanto achari nebibago Emetwe egwatia abanto Achari nebibago, enchara yaita abanto. Achari nebibago, emetwe egwatia abanto. Ase ebirengererio, emetwe egwatia abanto. Ase ebirengererio, Katuku nakurira ng'aki obotaka bwatochanda. Katuku nakurira naki obotaka bwatochanda. Tokonyora esimi, tokana koborania. Tokonyora esimi, tokona koborania. Esimi eye neyango, neya Samweli yose. Esimi eye neyango, neya Samweli yose. Omwana ore bokemwa, nyaribari masaba. Omwana ore bokemwa, nyaribari masaba. Kenyoro giasosera, omomura bw'eriso. Kenyoro giasosera, omomura bw'eriso. Kanyara gototebia chingero chiaino ne chingiya. Kanyora gototebia chingero chiaino ne ching'ansu. Inyigwete mbakonye, ase bono ndanyare. Inyigwete mbakonye, ase bono ndanyare. Inwe momenye buya, buna abanto bande. Inwe momenye buya, buna abanto bande. Monda kweageria ekeemba, nainwe momenye buya buna abande. Oyo nomogambi tobwate bono bw'eriiso bare koru. Samweli agasoma asosera boigo na Nyagari. Samweli agasoma asosera boigo na Nyagari. Akagenda Menyenya, sekondari agaeta. Akagenda Menyenya, sekondari agaeta. Eyunifasiti Nairobi naro agaeta. Eyunifasiti Nairobi naro agaeta. Akanyora emeremo ensemo ya UN, akanyora emeremo ensemo ya UN, kogwa gwakairuka, kona gokonya abanto. Omogambi tobwate bw'eriso naro aria Canada. Abaigwete akonye abanto ase akonyara. Iga abanto baito momorigererie buya. Ong'ina Teresia Kemunto nere mama omwabo. Ong'ina Teresia Kemunto nere mama omwabo. Amo nabana baye. Charisi Osai. Amo nabana baye. Charisi Osai. Magireti Kemuma. Iturisi Nyamoi. Magireti Kemuma. Iturisi Nyamoita. Isibora Kerubo. Nakirisi Mirambo. Isibora Kerubo. Nakirisi Mirambo. Banisi Maragoli. Kesibati Machogo. Banisi Maragoli. Kesibati Machogo. Bana basamburoni. Saburoni okemwa. Na basamburoni. Saburoni okemwa. Nyasaye abarende. Muna gokonya abanto. Nyasaye abarende. Muna gokonya abanto. Muna gokonya abanto. Chingaki more moyo. Muna gokonya abanto. Chingaki more moyo. Eh. Oya ye. Ye. Banya koigwera bono tata. Bana baria kimanye bwanchasi. Eh, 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 wewe. Songa naye. Siku wa kienyeji kutoka ria kimanye bwanchasi. Ah. Basi basi basi. Ah. Abanto baitu momanye komanya ng'a noo tore. Ah. Keitato, abana tore. Otoke bwate namagoko abere. Gaki. Oyu matari omwana bwa koroka ekiarani. Aho tore amo ni studio. Ande onsi ase motorigereti korwa. Lakini rende tobwate ebirero. Aye tokona gotera omogambi oito nere okona gotosupport iga buna moigwete. Naende bono buna tore iga iga nere. Omogambi okorire amang'ana amange naende amaya. Ere kanyorire ng'a omonto nabwate obokong'u, akorora amaabera sana. Yaani akogenda mpaka nka, sobo omonto oyio obwate obokong'u. Omokonya pi, naende kagende okonya agokonya pi. Mwaroche juzi ogotoa ebinto tokoigwera naintwe amataa. Omogambi ose bokeri. Kwani tware gotwara abanto babere gose batato, babwekaine Honorable Samuel Otoke ense yare kogwena. Eh. Bono tokonye konye ebandi yetu y'amachoge buna bono ebwate abakong'u iga. Mwana ominto nkuba akona korora omaete omwanchi oye gaki. Bono enyomba eyio ekobaria. Agochi gocha onyora ng'a ebinto biria bichakerete gesieri. Bono akumia ng'a ingochakera ndoche nkogenda. Ngotenya ngochia, ng'aki bono nkorua ng'aki gaki bwatisia omogambi oito Samuel asoke mono. Tosire kabisa onde togotwara nonya ikomi nonya emerongo ebere, aye tokumia. Abaswahili batebete ng'a kidogo kidogo hujaza kibaba. Abagusii bagateba ng'a nyama nke yakora bokima kee. Otare omwana bw'abanda, nigo nkumeti baminto nonye inche ngotera. Otare omwana bw'abanda, nigo nkumeti baminto nonye inche ngotera. Nigo nere omoichano omonge, oyo ogosira komwana chochi masagara. Saburo kesheni nyatieno, kama ya kibuko omwana orenge omongwana. Omong'ina aturubena, bamomba abachochi nkorenga bono kwang'igure. Omogano oria gwatoete, turu omwana buna kambe twagaitwa bosa. Kerarenge korwa emeremo, taretisa junie ensa yamanya mogoroba. Kanyara omonto omokembete, irakamobita omoyukurwa magega. Mpaka ugasoka moino, chuchakarira ukurangiria mamo mwabo. Karo mamo mwabo aigwete, kaminya kabwanga kanyora omwana oye ninsare. Bagakura abanto bagacha, bakamominyekia enyagitari ya Nyamira. Naende ekero asinyagwo, bakamominyokia enyagitari ya bosongo. Egachia goika Jumapili, saa isano nemocho chimasakara agasira. Egachia goika Jumapili, saa isano nemocho chimasakara agasira. Mabera, ayaya. Brrr. Inaremide bitimbeche, kero omorindi tinyagita giakarira mono. Inaromete bitimbeche, kero omorindi tinyagita giakarira mono. Kanyatera kwakari omwando, teberi naromoruya nanindire omwana. Omwana one matagara, osere naki nanche kogorero kigisaku. Inarume banisoro, agatema mona mokonye kurindi tanyara. Inakurupiri ombeka, amwena diuki atuti umwana wuwerie. Nabayona pita koinange, nabana bamwe babasubati bakaumata. Basibika jakinie, erena durika na mokagoti katalini. Enina bosibolina, serasiyuga keng'ina byarakalira mono. Chikasi nichikalira ya, mwenga magobu mwenguru munacho asi. Amana mulala mwaniki, natutu mingu na bantu bonsi bakibugo. Ekara yuguito yomino, omusiria nsinya saibikura kugambye. Ekara yuguito yomino, omusiria nsinya saibikura kugambye. Ndara babalemereria, siyinabirikira omuntu naliniryaye. Ndara babolemererie, siyinabirikira omuntu naliniryaye. Oyaye, oyaye. Urru, aya. Ndara babalemereria, ensinabere, nanya nuyokoleta itakanyora malembe. Ndara babalemereria, nanya nuyokoleta isiumba iguru liaye. Ndara babalemereria, ensinabiri, nanya nuriokoleta itakanyora malembe. Ensinabiri, nanya nuyokoleta Ubi baba turubena namelia nanya nuyokoleta iyamagoko tulinjiya. Ensinabiri, nanya nuriokoleta yo. Ubi baba turubena namelia nanya nuyokoleta iyamagoko tulinjiya. Onara baba lemelia Gaki baba basika lemelia nanya nuyokoleta itakanyora malembe. Ensinabiri, nanya nuyokoleta ye. Obe baba mokogotie gatalinie nanya nuyokoleta itakanyora malembe. Onara baba lemelia ensinabiri, nanya nuyokoleta ye siumbe iguru lyaye. Nabisiri, nabisiri. Ayaye. Urru. Abana baba, gete nonye matareka nachete abwo kwangerete namabera, aba narusetie ekeranga chibe omobuko ngetinyire amabera, omwana oo omomoima, ayaya, ururuu. Otarumanuribwaganda na rero tigandate, Otarumanuribwaganda na rero tigandate, Tigantara bitaya tisa ugitu mwana onyambe, Gitu mwana onyambega nkurwesa moya keme, Kinyuru kya nyakego omontereba supa, Kinyuru kya nyakego omontereba supa, Sabura mwakuisitinia kina na apiendo, Soma mwitunye puremaria gaetabu yamo, Chibesa chikaburare kogendereria amasomo, Achaka obobundi gogochweria mbate, Bakaza binanane meruri na nyirigashe, Tairana nkagachake kusiatura ipi, Akore kusiagachaka obotereba bwa matatu, Genderera buya goika tisaini na tatu, Erio nario pito gitanyorete emechando emenene, Erio nario pito gitanyorete emechando emenene. Erio rianyorete emechando yogokumia, naende banagaikana. Naki abana baminto bamachoge pi Kings, mokumia mono inse na beka. Tukawamikasini kamurusha nyumba mwa, Tukawamikasini kamurusha nyumba mwa, Tukutaganda bwanu bwatisimiliga yaba, Andaniga bwatagatendo yukogania kumbuko, Kagenda mpaka bagaika ase oroche rware, Bwanu yagatang'ana kambuka kagenda ng'u, Kamanya gotebia ogeto tiganda komoreke, Inde nayo charare togenderere sapa, Andaniga bwata omora bisete gotia ye, Manya komobutora ebigotia morutero, Riria kominyoka gocha gatereria gakera, Amanya komong'aina nigatagete amobwate, Amobatekera gotuma motangete agwaroche, Mobatekera gotuma motangete agwaroche. Ande gatete komokora roche aria tata, ere Nyasaye buya akamokonya, Omonye koigwera bono tata ense eye buna ere. Sabuti nyaruri nyachogochogo. Karabayiti bwoyera kamuchaka ese, Karabayiti bwoyera kamuchaka ese, Kamuaka omora kamubutuli gichara, Gichara kanene yokoboko wokobe, Karapitera ruchi nera kamuakete, Karapitera ruchi nera kamuakete, Bakawa inse bonsi bagachaka ebiku, Kera abanto baigwete bagachicha komokonya, Bagakomboa egari moira boso, Akomboa egari bakamoira boso, Osubati kware komobuya bono igataribo, Osubati kware komobuya bono igataribo, Yeruka mubwate nakierutara moita, Yeruka mubwate nakierutara moita, Kaganya goito yomino saigo mosirerie, Kaganya goito yomino saigo mosirerie inse. Oya ye. Yeah. Manya kuigwera bono tata. Aki, ese nekerere tata. Aya ntarachiare bono, ntarakwaneri omong'ina nkoroka ng'a Jared Aris. Eh. Bas. Eh. Amo nosisi okeire. Bai machoe bwana. Bai amo nongubu, ongubu, pole bwana. Ebintu buna abanto bagokora bana. Aya. Aki. Egasi nere. Akong'u ense eye tata. Bono nirigete abakoro baito batebete ng'aki, Okonacha omoragi onyore kwarengera iyie. Naende bagateba ng'a chiera amang'ana Loti. Omanyete kwarachungusa ring'ana ng'ora ng'ora, erinde onye kwamanya koira egetambo keroo. Bono roche nkwaroche goita oyomino bosa bosa tata ase engencho y'amang'ana obochuchusi. Aya! Oigwete baba? Eh, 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 wewe. Hiru! Eh. Bono abanto nabange bakumerete ring'ana eri iga. Abanto bono barenge abwo, abang'ina baye bagaichana. Naboigo amo netajiri yaye Ongoro manwa korwa Kemera, naboigo amo na Somoni, amo na Kristo omonyochi ribu ri'Abasweti, Egogi, bakumia ekerage. Aya! Ye! Omonto arankwane esabusia, oyio nkoruka ng'a Bundi Senior, eh, sabusia original. Eh, kei tata. Nyakundi, rero mpaka che. Omomura ogoaka chidrum echi mpaka abanto bakumia baminto. Omonto bono okobugia gose nemasini. Eh, Iri, iri, chitiri, chibaike, chitiri. Katika, katika, katika. Makamba! Mwana bw'omwega. Oturi iga iga amani studio. Wamite studio giya. Amasabi jaito buna moroche, abete buya. Inse y'omogambi oito Samuel asoke mo. Hey! Eh! Ana omotembe. Tukwabona technician Andrew. Hiru, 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 hiru. Ama, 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 hiru. Eh. Ombagi nyabuti nyachogochogo. Kamwana kaya ya kaya. Aba yama na penalty. Asi ni aye kuru nyatieno. Ama na diuki. Eh. Nabo yama na Thomas Tito Omboka. Ama no mwana mwabe kuru kutirisa. Ngati mwiwezabu. Oima taru mwana bwanga. Ekerani. Hiru. Hiru. Chitiri. Chibiri. Echi ne chichacha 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 chiaria Kimai 91 Jazz. Hey, mzee kijana hapana choka, hapana seeka. Bado ako nguvu sana. Shadivik iko Toronto, yu ako rugunga Victor Moi watching you live. Thank you so much. Boniface Agostino Majoga igoro igoro. Eh, Majoga geche ya Moroto. Steve Bosire sante. Eh, Han, Hanest Mercy, thank you so much. Please let's support them kwa hata 100 100 tusonge mbele buna bana bamo. Obiti Mobimba, thank you so much. Oirera Charles Chofrey Omare, thank you. Nixon Yosiemo, thank you. Abwo mbari ba Facebook live. I want to kominyoka moino ase bari tokona konyora ning'aki ngo support tore omwana ominto okorokwa ongubo omong'ina oye araire okorokwa Cynthia kidogo kidogo uchasa kibaba. We don't mind anything small we get eki bono naki togotoma gocha. Oyo okorokwa Stephen Bosire thank you so much. Osaso Vincent thank you so much. Samuel Nyakayo thank you so much. Voben Vibon Momanyi thank you so much. Meanwhile etimu eria ya Machoge Karuru kana gocha kana gocha igaa onsinsi inchu inchu motobwatokere nainwe chi isato bono nabo tokona kogenda ebreak igo Machoge yacha Yakimae yacha Miriri ngotoretera are nere echiaye eh na inche nonde. So Machoge kana gosoa nigo na go appreciate baria basupportiri na aye otorigerete on the screen you can support us through the number you see on your screen. Alex oyokorokwa Alex thank you so much. Samuel Onchweri thank you so much. Job Barake asante sana. Peter Bosire thank you so much. Duke Atika Orunda thank you so much. Dennis Ongeli tunashukuru sana. Nathan Sirimani asante. Reuben Geni asante. Isaya Asumali Okemwa thank you so much. Joseph Nyandika asante. Cyrus Bosire Ogega thank you so much. Naende gwateba ng'a utasimamia. Our timu ya Machoge kufika tena Kisii. Iga nao riaye kwarateneneire. Omogambi okorokwa Simon Ogari. Abangwana abe enchera bakobera Nairobi mpaka bairane Gusii, utasimamia hiyo maneno. Thank you so much as well. Moses eh, Moses Mok- Ma- Makori, thank you so much. Robert Nyamumbo, thank you. Omogetutu Omoremu, John Machogu Oseko, asante pia. Mukaya Vincent, thank you so much. Joshua Chuka, asante pia. Peter Onsale, asante sana for the biggest support eh, Peter Onsale eh, mwana ominto anyete abana musiki sana. Griffins Ongoli naye pia asante, tunashukuru eh, kwa support yako kubwa sana uliotomire sahi sahi nere I want to appreciate very fast akorokwa ng'a John Ongeri eh, ino akorokwa ng'a omong'ina getena eh Omong'ina Getena korwa Egesa FM thank you so much for your support tunashukuru sana go support Machoge one by the way eh, omong'ina Getena ekero are ase obwato nere ogo support abangwana aba Machoge sana chingoma akoiruruka iga ng'a chia Machoge na anapenda hii band sana ongubo buna abwate mzipa pia amesimama naye na kusema Tuko pamoja na pole sana. Omong'ina Getena thank you so much once again. Julius Nyabuto thank you so much for your support. We have received your support. Mungu abariki tena pia sana. Tunashukuru sana. E team ya Machoka nare kona kwebanga on the stage. Eh ria kimaiko bako na gosiba amache na amabere rende chimori buna chigotirima omaete kama kawaida wanarudi tena baadaye. Eh eh karo nkominyoka ase group ya wale watu jamaa wetu wa WhatsApp na ini WhatsApp arie bado tuna Fundraise ekoba led na omongwana okorokwa ng'a Ondi Kasuku and thank you for the good work. Uh, I want to appreciate eh, abas abanto baminto baria nabo barutire kende eh, machoge mokoba stand by nabo mogontebi eh, naende chingoma nchire chiasabu chi request pia mukumbuke eh, Ondika thank you so, many, so much asante Mukamba patron ye band thank you eh, support ya organizer Nyakundi asante Anthony Ragoliri Shabik thank you Thomas Nyawoka asante Samuel Miramba asante Kibwage Tigere ya Myanya asante Mike Osoro Mheshimiwa Ondie Kimang'ang'a thank you so much Graphics Ongoya asante Joshua Chuka asante Mokaya Vincent thank you so much John Yoseko Machogo asante eh, Robert Momanya asante Moses Makori asante Cyrus Bosira asante eh, Joseph Nyandieka pia asante sana Asumali Okemwa thank you so much Reuben Ngeni thank you Nathan Msilimani na Dennis Ongeri pia Tunashukuru pia sana sana sana. Onye kogwachete us live from uh, Facebook, YouTube, uh, goetera Sammy Riose Media, share that uh, link, share to others. Eh, omosiki noro kabisa kabisa pia tukichangia ndugu yetu ambaye ako na msiba ya kumpoteza bibi yake Cynthia, e band leader ya Machoge. So thank you so much. Benson Igore Nyakoiro, thank you abambali mwanjete Amon Records mnasema tunafanya kazi mzuri sana, tunashukuru pia sana. Hey. Etimu egocha motwa ekorokwa Machoge Big Kings omorero sana, chirequest nchire chiacha, motorigerie omong'ina Nyasita, motorigerie esabari ya Marani, motorigerie chizo ngoma moto moto, totagete koigwa back to back, omweshimiwa Samiri ose ateba ng'aki, atagete koigwa ase eng'encho Machoge mogotera amariogi amange omanyete mobwekaine chiband chitotera amariogi abere, mokorotera amariogi mpaka atano, chifoko gose ni isano, bono harmony eywo ebe emake real sense of Harmony Records. Eh, Harmony Records na ebinto ebinge yaani bikobekwa amo lakini biasokia egento ekemo kere smart sana. So morete harmony ere very high karuru morere iga onsisi morere aa in a style buya buna Machoge agokora ebinto biaye buna yagakorire korwa kare abanto bakomanya ng'a Machoge iko nguvu tena sana kuliko vile watu wanafikiria maybe ng'a eyachiete pi muko muko energy eh. Moina oyo omongwana ogoaka esoro guitar akorokwa ng'a Evans Mosota mbaya sana eh oyo nonsinsi noyo okeire ogoaka ebinto bionsi korwa chikonu chibase mpaka naende bado ngotera are karuru kancha risasi rigotara eh sauti ya kwanza moto kama nini eh mongwana Bernard Bot nomoe lead nomoe esoro anakanyaga mbaya sana No omongwana ominto omariba nere, omariba nere agoaka buna amanyete. Omogaka oria okorokwa ng'a Omogaka okorokwa ng'a Obaigwa noyo are nere the original legends baria bachageti machoge, ongubo nere buna nonya tore nonya ne. Ase ebirero, bado nabatagete ko make sure ng'a the harmony nkobwatana ere, noo are ase ebase, naende bado ngocha esi, tiga aratochoka anga aratoa chingoma ibere isato korwa etimu ya Majoge. Na baria motobwateti, pia nyinyi tunashukuru kwa support yenyu. Torosa hiyo namba iko hapo kwa screen, tuma support yako na Mungu atabariki. Machoge toegene. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare gakitorera gakitorera. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakore. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakore korwa kare gakitorera gakitorera. Kwarorire bororo omong'ina Nyasita wasirire buna Naomi. Omong'ina Nyasita omwana omotangi Pamela Karara enyaroka yende neyegasira omogako atekagasira enseye tari seito enseye nesawari enseye yebirecha yamobambete Yeso aleluya amen. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare gakitorera gakitorera. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare gakitorera gakitorera. Omong'ina Nyasita remereria enseye tari seito enseye nesawari enseye yebirecha yamobambete Yesu Lazaro agakwa Yesu akamubukia Lazaro agakwa Yesu akamubukia ng'abakure nababoke ng'abakure nababoke ase igo remereria Nyasaye nomotongi Nyasaye nomotongi goika korende aleluya amen. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare gakitorera gakitorera. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare. Omong'ina Nyasita gakitorera amakweri n'amakoro korwa kare gakitorera gakitorera. gose Nyasae anyetongete ense banto baito? Bono naende omong'ina Nyasita tiyako na korera ekiagera emechando ney'ense. Ekero anyetongete ense eye naroche kera egento kere ekona y'ense. Agatonga mwanyabanto, na ebinto binde bire ebinge ase ense eye. Naki gose yarenge? Erinde nomoaka nyang'au nyakundi noyo arenge ne rikondo riaye buya ase ogokonya. Nyasae agokonye oyio bwekonya. Eh. Charles Mogaka Moi, naboigo na Nyambega korwa Bukiowegi, Osoro Michael, Tete the KTTA, abanto bagokonya machoge. Amaua namura baria baremo. Totarachi kureba rende omong'ina bwango oyio nere tokorong'a nere Cynthia. Baminto goteganaine banto baito. Bole! Bono twabwatire gochia magega, naki rende Nyasae oratoe ase erieta ria Tata na eri'Omwana na eri'Omoyo Omotatibu. Amen. Abeire bobe! Eh, eh, eh. Tenga rioka, tenga rioka. Tari otwancha otwaurwa, abakoro bagatebire ng'aki, tari otwancha otwaurwa. Aba, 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 Cynthia, nare buya omwana omino. Masabiki. Aye! Ng'ai ngochi kobisa omotwe amakeraro ki? Ah! Bobe! Orwongo! Omwana oyio omarita! Oigwe ocharo! Asante sana mashabiki wale watu wa Nairobi. Haya. Ono maigano yele twasire iwe. Nyasaye tokona gosaba. Chinsa chinsa no gosaba mwana Yesu. Safi sana korabakera chingobi korwa abwo naye naye okwamba gochibugia machoge bi. Hey. Anto bate ah, vijana kumbe wako moto namna hii. Nixon Osiemo Sylvester Paul ndugu asogosiria eh, mwanchi Cyrus Kombo moto sana kutoka Nakuru. Frederick Eh, Sebastiano, thank you. Julius Atucho, thank you. Nashon Bosire, thank you. Eh, ukisikia hao jamaa vile wanaanza tu signature unajua watu ni, uh, ni nani. Jonathan Oirere Charles, uh, Forense David and many more. Thank you for following us. Share, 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 share. Na endelee to support uh, uh, mwana ominto. Enga- Engoma nere koroku Gladys. Engoma nere koroku esabari Marani. Eh, chibwatane igo. Eh, meanwhile, I want to thank uh, Samuel Anali for your support. Ne request yogotera okwo kwa Gladys. Oyakorwa ng'a Samuel Anali, thank you. Julius Nyabuto, your support imeingia, asante sana. Once again, na, nashukuru omong'ina Getena for your support as well. Yaikire ase eh, ase ongubo. Thank you so much. Naye nabo ogotoma egetoro kiao nkebegeke kidogo kidogo uchasa kibaba. Twende kazi. Mutiti omwana okeire mbugi chituramu Mutiti omwana okeire mbugi chituramu Iga bono nkomotera irati omwana bwayunga Iga bono nkomotera irati omwana bwayunga Erende. Ntori koiguma ng'a nao. Onsinsi omwana okeire mbugi echituramu Onsinsi omwana okeire mbugi echituramu Iga bono nkomotera irati omwana bwayunga Iga bono nkomotera irati omwana bwayunga Egento kiogokumia tiga bono mbatebie Egento kiogokumia tiga bono mbatebie Baiseke mbarokonyora batari konywomeka Baiseke mbarokonyora batari konywomeka Chitumba tobori. Eh. Kokoeni bogokobore mototage. Egento kiogokumi moire buno morugi Ukarambana girati moire buno morugi Betari konywomeka etaoni eranchete Betari konywomeka etaoni eranchete Ebitoche. Ebiatagete ebiabosa. Ao baba. Otokore kore metoro ime. Abamuranko baonya mokomorora girati Abamuranko baonya mokomorora girati Mozuke korunchera momotige bonaete Mozuke korunchera momotige bonaete Momotige bonaete kiagera tari konywomeka Momotige bonaete kiagera tari konywomeka Barasioro. Abamuranko baonya mokomorora girati Abamuranko baonya mokomorora girati Mozuke korunchera momotige bonaete Mozuke korunchera momotige bonaete Momotige bonaete kiagera tari konywomeka Momotige bonaete kiagera tari konywomeka Ora baba ne chipagi para bakoku. Wewe. Ase ogocha gokorera, esiripasi ogotara, yaani egetingiro pi. Onde ata kuti omwana oikire ati osinyire pi, gwankumeti. Bono iga nchete ebitoche, mara kwamanyora ori Kilgoris, mara ori kwamanyora ori Migori, mara juzi namanyora Mombasa iga aria, ogosibi chinswe emetwe yaani emetwe eria yanachirwe nere agosibi. Ebag iga abogoreti. Ekieni nkeria abwate lakini pweta vibaya hivi. Bono mono naende gochia bokenyenya bw'amachoge, konyora Gilati oino are omosururo, akumia amang'ana ayio gochia gocha Ogembo naende noare. Bono nkobatebia, abamura, mokomorora, nkamagera. Tigana nere kabisa ekiagera tari konywomeka. Naende nacha nkaigwa ng'a emeri eria emenene nanyetachigwa. Aise baria yarende aa bobe. Viento, sana, viento, sana, viento, sana, viento, sana. Amatinge, Amakembino. amatinge, Amakembino. amatinge, Amakembino. amatinge, Amakembino. Eh. Bono agochikonyora nchera bw'omago mbona ine ekaruru ng'a aye kwagotire ng'a tokogoru ase eng'encho obwate akabere akareu bono gose akabere akanyerere banto gotinya ase agontongete boigo baba kerati baba ebi bionsi bwaye mbiraere eh okonyora obwensi nkoere baba. Onzinzindererie, onzinzindererie, oromombugerie, Papa oromombugerie, obaigocharombugerie, karurundererie, abatera kwene karurundererie, ewanisindererie, ewanisindererie, omaribambugerie, omaribambugerie, okomororagirati, shwa, osuke magega, okomororagirati, Shwa. osuke magega, eto, sana, eto, Sana. siki, Moto. siki, Moto. amatinge, amakembino, amatinge, Amakembino. amatinge, Amakembino. Mutoto. Mwana bwa omonto gaki baba. Nyomba ngokwabosa. Kiri gento ngokwabosa baba. Ng'a he he. Au. Kwagasi une giteke komwinyere nyuome nayo nomoindi. Eh, ibango kore tori korindagera bosa naye nomogusi obwene tokorema. Bwana ii. Amogondo totoaeti gochia. Chiabatari nyuoma omoindi. Anakonda ameke swali ng'a chinga chinga lakini mimi niko Kenya. Oya ule Willy Kamuza Mosino Nyango eh. Mark, Makikita omela. Makikita. Hey, daki wa omela. Choma. Hey, choma kita. Waya. Banjo, Omela. Karu banjo, banjo, banjo. Mwalimu. Kaluka daimako kidada kiwayomela. Siek, siekini. Onzinzindererie, onzinzindererie, oromombugerie, oromombugerie, karuru kajandererie, karuru kajandererie, amasabiki totenge, Silvestre mukamba totenge. Silvestre mukamba totenge. Kebo moko totenge. Kebo moko totenge. Rebo gari totenge. Ona rebo gari totenge. Siki moto, siki moto. Cheza, bata, cheza, bata. Eto, sana, eto. Sana. Wewe. bono rende torakore. Uya abanto. Karuru, karuru. Kuna wengine wanaweza fikiria tumefika Homa Bay, Migori ama Kisumu. Bado tuli Harmon Records. Eko runga kama mbaya mba. Igo kese mwabisete chinguru gete mwasokire baka ng'a ki gekosi ekenkereke. Tito Motari. Thank you for your support. Charles Bosire, thank you for your support. Samuel Anal, thank you for your support. Julius Nyabuto, thank you for your support. Now you can support through that number you see on the screen to support ye band. Eband rida egekosi ekia machoge eh, nero omong'ina oyo araire naki oroche tokoerera korwa in a very smart way. Hey, hey, omweshimiwa omweshimiwa Simon Ogari ateba iga. Totegerere. Mweshimiwa Simon Ogari abori ng'aki twensi pi nyomba mbarenga tore. Twamotebia ntoetaneti ikomi na bake. Eh, mokoruga nere otebire eh, sapa mokori bono sapa togochia lunch bono. Eh, korora are gose ne eng'ombe akonyenya gose ninki, mumemfurahisha sana kwa kazi mzuri. Kora mwakera chingobe mweshimiwa Ogari nere nagambete mache ogakagamba buya sana. Eh, eh, naigure ng'a naende noyosa obo esoro. Eh, bas eh, omongwana korokwa Duke ateba ng'a I like what you are doing, omoofisa Duke soba ere gesima lakini Kitengela igaa security iko imara sana eh, eh, ayio ateba ng'a security iko imara kabisa, anafuatilia vile tunafanya kazi naende egasi mogokora nengiya amachoge agotebia ngubo pole na tuko pamoja. Bono baria more inwe online mokona gotogi, enderea gotogi mokona koruta aganto gocha neba mia moja neba mia mbili neba mia tatu hakuna pesa kidogo tunatambua hiyo yote. Eh, nkobaria maini ng'a tore iga ase courtesy ya Harmon Records goetera esupport yaye omweshimiwa eh, Samiri Osokemwa eh, tokoreresia omongwana oyo korokwa ng'a Ongubo Omoirige Majoge Band eh, oyio omong'ina oye araire tokorera in a style. Intwe abanamusiki nabo tokorera igo, tokona goaka engoma tokona korera kipamoja, tokona gosuka gochia motwe. Eh, baria more online naona vile tunaenda vizuri mokona kopongeza hatutawasoma nyote kwa sababu mko wengi sana but rende we can I can see Evan Saul Motaltito thank you for your support Dario Mbuya asante eh, Isaboke Fredrickson asante Evan Saul asante George Omare thank you eh, you are watching us live and we are doing the excellent work now mogoshasha naende enamba I can remind you the number that you are supporting eh, to us goetera goetera mpesa ya 0724 067 409 inere namba ekorwa Sylvester igo egetoro kiao giaikire Dario Mbuya korwa Makutano Junction Machakos eh paka wakamba wamestuka ah jamaa eh, kwani wakisia ama ni lugha gani hii na egento keri kanyamwachakire gekari bibere iga I'm coming back osoma bena ine mogotoma chimchi egetoro keno thank you so much Inamon Records ase omosiki ogusia okoiywa omosiki omotindi sana twende kazi. Uya abanto baito naki bono rende torakore. Uya abanto baito naki bono rende torakore. Amang'ana ense eye abanto baito tosinyire. Amang'ana ense eye abanto baito tosinyire. Tiga tobatebie ense eye obororo. Tiga tobatebie ense eye emechando. Uya abanto baito naki bono rende torakore. Uya abanto baito naki bono rende torakore. Amang'ana ense abanto baito tosinyire. Amang'ana ense abanto baito tosinyire. Tiga tobatebie ense y'obororo. Tiga tobatebie ense y'emechando. Tigakora omonto chianga kwaora mbuyare. Tigakora omonto chianga kwaora mbuyare. Obokong'u bwate bwoya gotebia ye n'emechando. Obokong'u bwate bwoya gotebia ye n'emechando. Tiga tobatebie ense y'obororo. Tiga tobatebie ense y'emechando. Tiga korora omonto chianga kwarora mbuyare, obokong'u obwate bwoye gotebia ye nemechando, obokong'u obwate bwoye gotebia ye nemechando. Tiga tobatebie ense y'obororo, tiga tobatebie ense y'emechando. Ekero bwakire mambia igo togokwana nyabwakire, ekero bwakire mambia igo togokwana nyabwakire, ekero bwairire igo togokwana nyabwairire, ekero bwairire igo togokwana nyabwairire, korenda y'ebisuri namange ntokonyara, korenda y'ebisuri namange ntokonyara. Ekero bwakire mambia igo togokwana nyabwakire, ekero bwakire mambia igo togokwana nyabwakire, ekero bwairire igo togokwana nyabwairire, ekero bwairire igo togokwana nyabwairire, korenda y'ebisuri namange tokonyara, korenda y'ebisuri namange tokonyara. Okogenda chichera konyora abange nabasibwa, okogenda chichera konyora abange nabasibwa, kogoika nyagitari konyora abange nabarwaire, kogoika nyagitari konyora abange nabarwaire. Tiga tomosabe Nyasaye omotongi, tiga tomosabe Nyasaye omotongi. Okogenda chichera konyora abange nabasibwa, okogenda chichera konyora abange nabasibwa, kogoika nyagitari konyora abange nabarwaire, kogoika nyagitari konyora abange nabarwaire. Tiga tomosabe Nyasaye omotongi, tiga tomosabe Nyasaye omotongi. Tosabere amaya abaminto tonakoboka, tosabere amaya abaminto tonakoboka, amarwaire yabuchire atamanyire asakorwera, amarwaire yabuchire atamanyire asakorwera. Tiga tomosabe Nyasaye omotongi, tiga tomosabe Nyasaye omotongi. Tosabera namaya abaminto tonakoboka, tosabera namaya abaminto tonakoboka, amarwaire yabuchire atamanyire asakorwera, amarwaire yabuchire atamanyire asakorwera. Tiga tomosabe Nyasaye omotongi, tiga tomosabe Nyasaye omotongi. Bana b'amachoge ng'a mpeni chiguchora biro. Mbeni waya, Era biro eh. mbeni waya, machenga yare. Usie montana riango ng'a mpeni chiguchora biro. Mbeni waya, Era biro eh. mbeni waya, machenga yare. Enchoria mokomba ng'a mpeni chiguchora biro. Mbeni waya, Era biro eh. mbeni waya, machenga yare. Mweri omwana omambe ng'a mpeni chiguchora biro. Mbeni waya, Era biro eh. mbeni waya, machenga yare. Okuba omwirege ng'a mpeni chiguchora biro. Mbeni waya, Era biro eh. mbeni waya, machenga yare. Eh. Onye mokaye oria arige tari komorora, hakuna. Bono, nkoboria iga, abanto baito, mwensi ase mwabeta, uh! Bwata ebuku, gokoimoka, mambia saba. Gokomanera kogenda esabari yao, saba. Gokoirana korara, saba. Basi ende yonsi ogokora saba Omonene Nyasae ekiagera nere ogotongete. Basi. Ee. Bono atumaetie amasabo aya ng'a inche ogosabera. Koimoka mambia, aye ngotaara ore gochia abwo. Gokora ngoeta gochia ng'a ehe, abwo onye goetaeta gochia iga abwo, bosa iga epee. Tori koinyora Omonene ng'a ng'aki agotongete, naende ng'aki antongete inche. Ase erieta ria Tata na eri'Omwana Omwana Omotakatifu, ng'a bonsi bare chichela mbaiborerwe, na abare nyagetari mbasoke bagwene, barore abanto bamwabo. Emechando y'ense nintera bono tingokora, ero nainyoire mamominto mongwana, ng'ie kwamboka agatira gakinche tinkweba. Onisimo sota weka weka bono tigante. Onisimo sota weka weka bono tigante. Emechando y'ense nintera bono tingokora. Emechando y'ense nintera bono tingokora. Ero nainyoire mamominto mongwana. Ng'iresi kwamboka agatira ganonche tinkweba. Omominto gatira gatotiga torabake. Omominto gatira gatotiga torabake. Konye totaragenda nonye sukuru moigwe. Konye totaragenda nonye sukuru moigwe. Agatotigera omwana omoke gogokumia. Kwemete enyisita. Konye torakora kogonka. Atiyane mora gatoiragende gotolera. Atiyane mora gatoiragende gotolera. Asamatuka maku mwana omitera gasira. Asamatuka maku mwana omitera gasira. Otara china tweba borane na gasira. Orenge gotolera. Tugasinywa tetokogenda. Tukagenda bumame komenya gose tutobyoke. Tukagenda bumame komenya gose tutobyoke. Asama tukamake icho enera gasira. Asama tukamake icho enera gasira. Otara china tweba banchiri nera gasira. Orenge gotolenda tugasinywa tetueroro. Balisitiga nkore kindene birere binene. Balisitiga nkore kindene birere binene. tarwareti Ogaitama mominto bosa bosa tarwareti Nyasaye nabaroche bari bono mwamoitete Erio nabagambie kero bonera koyana. Ase bono ebanisi baminto gose nabo nataarete iga amairi mpaka akaera pi. Lakini baria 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 mwakorete egetendo keria, ng'a Nyasae nabagambie ekina getaere. Ng'a nabagambie ekina getaere pi. Ekiagera enchera naereganete amairi. Aya. Oroche monto otarwarete gaki baminto, arwasire buna po. Ng'aki mokomanya, ng'aki mokomenya, baminto, nonya na endagera ing'okobaa, ekiagera momaete gochia mogondo. Bono rende baminto gaki nabo natarete amairi igo, bagakaera pi, mpaka abande bakairana goteba ng'a yaya, mwagatokonya ng'ai. Ebanisi bono mbire ronde Ebanisi bono mbire ronde Yaye. Nkamenya mairia kaera Ah, ah. Nkamenya mairia kaera ya Pi. Nkamenya bona sabasani Nkamenya bona sabasani Nkamenya basani bakaera Nkamenya basani bakaera Ebanisi tiga ng'inyolenche Ebanisi tiga ng'inyolenche Ase bari babieto konya Ase bari babieto konya Etioni enyachambuya Ematabo mezatimbuya Amaburende. Titiokeire mbuya Titiokeire mbuya Ay, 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 Bono riga erimo iga ebanisi nakinire, na abana baminto bande bakinire, ase eng'encho kogwancha kw'Omonene Yeso, yaani omotongi, oyio ototongete. Maa riga eri bono buna nkonguserera egita korwa iga ebendi ya machoge pi, bobe, yaani buya pi. Tari rioka, chinyinge, baminto gaki abanto baito mori koigwa. Eh. Ebanisi wakawaka mbuye itakiane Ebanisi wakawaka mbuye itakiane Igobonongotera mang'ana korora Igobonongotera mang'ana korora Sebinyora tomenyete na Kenya yonsi Sebinyora tomenyete na Kenya yonsi Mwaigwete. Ebanisi wakawaka mbuye gitakiane Ebanisi wakawaka mbuye gitakiane Igobonongotera mang'ana korora Igobonongotera bimachaire. Ekero bono nkorigereria bare bimachaire. Bari babachaete mbari bakogenda ekanisa. Bari babachaete mbari bakogenda ekanisa. Naboigo nabatajiri nabwo babachaete. Naboigo nabatajiri nabwo babachaete mono. Ekero obokong'u bwabeire ase ekenyoro, Abalevi nabwo bakobuta bagoitwa embeo isiko. Abalevi nabwo bakobuta bagoitwa embeo isiko. Abwo bakobekwa barigania abageni. Abwo bakobekwa ase omobere barigania abageni. Abwo bagosabora amatoke y'amachuma. Abwo bagosabora amatoke y'amachuma. Abanto batang'aine obwanchani gaki nabarebi. Abanto batang'aine obwanchani gaki nabarebi. Onye namarwa gosiba goika sibia oyomwabo. Onye namarwa gosiba goika sibia oyomwabo. Onye nesigara erakonywa goika siria oyomwabo. Onye nesigara erakonywa goika siria oyomwabo. Onye nobogoro erakonywa goika eria oyomwabo. Onye nobogoro erakonywa goika eria oyomwabo. Amabwo. Lakini abagocha ekanisa tiga mbatebie, Lakini abagocha ekanisa tiga mbatebie, Tibari gosibania echae neberongori, Tibari gosibania echae neberongori, Banyora abande baitaine tibari gokwanania, Banyora abande baitaine tibari gokwanania, Naende ekanisa neyemo bono bakogenda. Naende ekanisa neyemo bono bakogenda. Igo bono totinyire gose nekanisa totige. Igo bono totinyire gose nekanisa ntotoratige. Ama buna abana bagotong'aina oborimo bosa kabisa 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 kabisa. Baminto gaki. Inki bono gaki baratong'ainere iga? Nabe ng'a naye omokristo, obokristo bwao timborochi. Eh. Tenga rioka, tenga rioka, tenga rioka. Eh. Bono omaiga ekero inde nkobatebia ng'a yaya abarebi mbanchaine. Barwao batebe ng'a yaya karuka inche oyo agotong'aina gose ebarisi agotong'aina. Yaya tori kobang'aina baminto gaki abanto baminto. Abarebi nintwe namba moyo twanchaine, naende mpaka togende igoro. Ee, baminto. Buya pi. Eh, igoro ng'a ense engima etorigerereti. Thank you so much Harmon Records motoroche abange sana on eh, social media chionsi worldwide. Eh, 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 machogo onye mokoera iga, iga bono it's very serious, it's beyond eh, explanation. But rende etore iga iga courtesy ya Mheshimiwa Sammy Rioso Okemwa na Harmon Records buna estudio eh, ntarachi koreta omosubati ore our marketing manager nere ateba ng'a eh, Machogo imekuja sana mpaka unaweza fikiria ni makabila ingine na bado ni kwa Kisii. Abageni bare bare in the house batebire motobekere Nathan Okerosi eh, omobisa Duke korwa Gesima lakini noare Kitengela agoteba ng'a iga amache nacha boire security is very tight. Amache aro nana gocha. Etoigo neche eria ya nu, security iko sawa naende nabo aradecide atoagachere atoagachere obwato oyio Nduke obo ombonyo abe buna nu na engineer Samson mwana ominto korwa sobo Matara bwaganda nere is in the house. Wageni wote wale mko ndani ya nyumba karibu sana ase ogosupport Machoge omwana oyo ominto Ongubo omong'ina oye naraire buna korwa tore ebirero Tundirie pamoja in a style. Baria mwatomire egetoro kiaino on mpesa God bless you so much naende morosa kidogo kidogo uchasa kibaba. Ntaete koba motoe machoge motoe ogotera okomo gwoka riaki my stand by mochi gotoi mochi gocha bono mochi gocha nainwe moratimoke abangwana aba barasibe amache gose amabere kidogo tusikie hiyo raha. Nkoirana ngochi tore gosoma chimessage chiaino ng'ararara goika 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 baria mwatomire egetoro kiaino meanwhile. Meanwhile madam marketing koranchio Amon records ne enyomba engare sana eh mobuga ng'a yaani ng'a nsabusi mokorara iga na Tariki boka ntobwate background ya aba abanto abatindi sana bakaba abanduru ninche mbarete igaa na baba Eugene oyo nere ogotokorera marketing yaito gokomorora ase office chiaino ende yonsi agoteba ng'aki notagete kobeka ritangaso riao Amon records oyo nere okoeresa amang'ana ayio intwe tokoeresa amang'ana ya omosiki igo ng'a nkoreta naende bado Jared is in the house Rero akabegete baka etisati erikire erieta rie Regent Alice Osababu. Eeh! Mambo ni moto sana. Rero kama hamuna bundles, sauri yenu. Eeh, kama hamuna bundles, sauri yenu. Chiongeza ongeza. Gose mo top up ewifi. Karibu sana madam, kwania abanto baminto iga machoge toratoe engoma. Ongelelea hii. Eh, nainche tigang'ire ribaga eri kobakwania ase more, baria bare ase eruninga yaito. Ya Amon Records. Inche ase amarieta ngoro Sheila Momanyi, igo onde buna marketing manager, na ande onsi ase morigerereti, Amon Records na egento na etv erakonye abange, na ekero orabeke ebiashara biago ororo, notware ogosemeria ande onsi ase ore. So, ande onsi ase ore, toe ebiashara, notore iga iga, nabo ogotwegena to trust. Thanks, na abarari bonsi pi more maiga abanto bare maiga abanamosiki, nabariganire. Feel at home. Thank you so much, asante sana. Eh. Baria motorigerereti mwarorire ng'a ntore serious. Nabo oranyore okabwate gose na ekinyonsi kere ase gete roche ase gete otaete abanto babange eraini ororo bamigereraneti bana kogingerwa. Aye tebi madam oyo ng'aki, ntaete ekenyonsi kiane kemanyekane. Tokwane ense aria tokona kobua ng'a eeh ekenyonsi kere ase gete. Risasi ndire aria gotara rikorokwuu Karuru Kancha, aye ere iga rimo, ense yonsi yaigure amang'ana ayio. Matarau nagokwana ng'a togocha esupermarket yao gose mini supermarket, gose kende gionsi kere bwogo iga abwo ebiashara biao, tokwane igaa, ense yonsi noyo egwateka gocha iga abwo buna amache agendererete gocha. Naende tokona kobainyori, chunga sana maji ni mingi kidogo, baria mogosiba egento keria ekeroro, ogosiba mogaso, egochi koba magoroba, amache kagwateka naye oateke, maji ikikutana na maji ingine, mbaya sana, tupe kitu. Nathan Okerosi. Twende. Gaki omong'ina korancha yontebie. Gaki omong'ina korancha yontebie. Gaki omong'ina koranche ontebie, gaki omong'ina koranche ontebie. Omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Aileen mama. Gaki omong'ina koranche ontebie, gaki omong'ina koranche ontebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Aye, tata ominto, tata, tata ominto, kayio kare tata ominto, getire mama ominto, getire, chandire mama. Omong'ina koranche entebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Aye, mama. Gaki omong'ina koranche entebie, gaki omong'ina koranche entebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Bana bane bonareri, bana bane nyonseba, bana bane Katarini, bana bane Irene, bana bane akina Chandekaya. Gaki omong'ina koranche entebie, gaki omong'ina koranche entebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Aye, Lili mama. Atiang'ata. Gaki omong'ina koranche entebie, gaki omong'ina koranche entebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Momito gaki onsinyire, rugi bane Katarini, rugi bane Weleba, rugi bane Irene, rugi bane Kwamuka, rugi bane akina Chandekaya. Gaki omong'ina koranche entebie, Sibae gaki omong'ina koranche entebie, omosubati bono bwanchete, omosubati bono bwanchete amatuko ang'ereire. Atiang'ata. Ona ene baminto gote banto baito igo nkumeti ng'aine. Omong'ina one kiwa nang'ata. Nonye na amako moke, igo bakumeti amang'ana aye batata moke bonsi bakobori ng'aine ng'ikone kie kiabeire ase ense eye. Bono bono ngochikoreta mosubati onde, okana otebe ng'a oyo aya. Nkoreta kande akaya igo baminto ninche goteba ng'a uu gaki akara kukia kamenye. Gaki oyo nomuya mono. Bono rende omong'ina oywo oteba ng'a yaya gataya, atagete ng'a amosigie amagoro. Bono rende baminto nkuming'eke naki ekone bono. Bono rende omong'ina mama nkware gotebia oro ng'e namanyereria. Konkora tondu namotebi ng'a yaya, maete ekwe, korasoka torecherende kabere kenyanyuma. Yana magogo nero. Mama. Inayatoleta, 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 Papa. inayatoleta, inayatoleta. Inayatoleta. Vaya. Ono bane okwenda bukyana iyo yuma yonkwana iyo masabi kyonsi yenze. Abwana arebe abana baminto bana iyo mwezi bina bakwana ibiyemo nateka chine biya. Yebo. Nande Safi buya kabisa. Hey, kama mbaya mbaya. Rero etobwate amang'ana amatindi zaidi. Eyio ekorokwa Machoge Big Kings na intwe koyese ngotenga tore background that's why ndikamorete kidogo. Eh, ntaete mobekere request omobisa Duke otebire nkogora are amache yaani kera omonto asibe amache iga adasani gose aya amake kera omonto agosiba. Emamba ndoche ere tokorwa oria my stand by. Motoretere chiabo nyamirimba bw'obwang'i, chiabo chikamati chire nyomba, chiare amache ebusa eye enyarete abageni mbaya sana, eh engineer Samson, ayio nere request yaye. Oria okobeka chinyomba ebike bire korwa igoro ogotenena iga ogoteba ng'a hii nyumba imejengwa kweli. Na omobisa Duke they are in the house, eye nere request yabo. Torigererie emamba ndoche ere, esimi eria ekoreta enibo ase ebirero ng'ai ere, okubo gose tariki. Torigererie torore, ngo toratebie baria batotomeire egetoro kiabo ase enchera y'ebirero thank you kwanza, ase obwango bwango mbio mbio. Buna tokona kobainyoria Majoge B Kings eband leader yabo nabwate abwate egento gekorokwa ng'a ebirero ase ogosiria omong'ina oye that's why we are here rero toramosupport tomobwatie omwana ominto na intwe abana muziki the way we Mon nase ogokora egento gekorokwa ng'a okona kobugia omosiki iga tokona koenda yaani estress tetoita. Oyokorokwa Geoffrey Nyachege gwako thank you so much for your support. Samuel Omboga thank you so much. Daniel Otondi thank you so much. Godfrey Nyachenge gwako thank you so much pia. Simeon Achoki tumepokea asante. Shem Ayuka asante. Tito Mutari thank you so much. Charles Bosire asante. Samuel Anari thank you. Julius Nyabuto asante sana. John Ongeri oine omong'ina Getena naende once again asante. Stephen Bosire asante sana. Osaso Vincent thank you. Samuel Nyakayo thank you. Vibon Momanyi thank you. Alex Kioko thank you so much. Samuel Nya Onchweri mbuya mono. Chop Baraka asante. Peter Bosire asante. Dennis Ongeri asante. Nathan Sirimani thank you, Reuben Igeni mbuya mono, Isaya Azumario Okemwa thank you, Joseph Nyandika mbuya mono, Cyrus Bosire Ogega asante, na Moses Makori thank you, Robert Nyamumbo thank you, John Oseko Machogu USA thank you so much, Mokaya Vincent asante, Joshua Achuka asante, Omogambi Peter Onsare thank you so much for the biggest support, Griven Ongoli naye pia asante sana, Ondieki Mang'ang'a thank you so much, Ondi Kasuguna thank you so much. Eh, toe ngome gotebe emamba ndoche ere. Ene ene request request ya omogambi Duke, omoofisa Duke, eh, ekoera iga na engineer Samson Mokwani next komoretera to komoretera tore riaki maye abwo na abanto bang'e sobo ekorwa ng'a walking distance gotara na amagoro gokobeka chinyomba ekebiro. Twende kazi. Ense eye bono tomenyete nigo ere nkong'u, ense eye bono tomenyete nigo ere nkong'u. Abaminto tore moyo toroche amange, abaminto tore moyo toroche amange tobatebie. Ense eye bono tomenyete nigo ere nkong'u, ense eye bono tomenyete nigo ere nkong'u. Abaminto tore moyo ntoroche amange, abaminto tore moyo ntoroche amange tobatebie. Abanto abange ime y'ense banchire besa, abanto abange ime y'ense banchire besa, Komenta mono abasubati banchirwe mono, komenta mono abasubati banchirwe mono tobatebie. Abanto abange ime y'ense banchire besa, abanto abange ime y'ense banchire besa, komenta mono abasubati banchirwe mono, komenta mono abasubati banchirwe mono tobatebie. chibesa nigare omosani korende ekero chiaerire obosani bwaera korende ekero chiaerire obosani bwaera ogotiga. Yaani otaba buna ririgiro sana. Omongwana kare ne chibesa nare na nyarinda nyarinda karoche chibesa nigare omosani korende ekero chiaerire obosani bwaera korende ekero chiaerire obosani bwaera ogotiga. Nyarindekera gotara nare noborwaire omoroche ne saruni yaye sibete buya chibesa chiao chiagera mwakwa monere chibesa chiao chiagera mwakwa monere ogokumia. Ayianda. Nyarindekera gotara nare noborwaire omoroche ne saruni yaye sibete buya chibesa chiao chiagera mwakwa monere chibesa chiao chiagera mwakwa monere ogokumia. Obubono nabwo baene tokobatebia onyore timorikoigwa igoro riaino emambano ero tenekoganyete emambano ero tenekoganyete kwaheri. Obubono nabwo baene tokobatebia onyore timorikoigwa igoro riaino emambano ero tenekoganyete emambano ero tenekoganyete kwaheri. Naki bono Nyasaye atongete ense. Eh, aminto gaki. Aya naro ari konya konya kori buna korora. Baba, baba. Ah, ah, Nyasaye gokonya oyuwe konya. Bono bono, nambega korwa bukia begi. Soro Michael, korwa bukendere KDCA. Nabere igo nabere igo baminto gote ense yaerire. Omonene iga atongete ense bwerende nerakorende. Tari ng'o ogoteba ng'a yaya ng'ai ng'a ngochia gochia yaya. Okwerenda nomonene akorende. Ai naro amaene baminto nkobatebia oyo koigwa oyo otari koigwa koimang'ana ao. Eh. Samusa omobere, abanto baito. Samusa omobere, wa, abanto baito. Machoge thank you so much. Riak my 91 kuja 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 ebanga iga iga. Hey. Hey. Ero tobwate ekebarua getandikeri keria kia botambe eh moto sana igoro ng'a moto sana. Riak eh, Machoge komokona ko Machoge big mokona konyora monywe amache iga kidogo. Eh, eh, na watu wako background wanadansi kuliko wako wa, kwa jukwaa. It's okay, haina shida. Charles Matara, those are actual happening around us. Very true. Mwatele watero kuya sana. Big research. Kamau Macharia, good work. Let them introduce themselves please. Ah, wanajiita Machoge Big Kings. Mr. Kamau Macharia. Eh, bendi kubwa sana ya wasee kutoka Kisii. Julius Otucho, mtutafutie Nyalinda. Eh, thank you. Isaboke Frank Don, thank you. Mosubati, kobwati bono bwanjete ambatuko ng'anjete. Uyu mosioma. I think hiyo ilikuwa ishaimba tena. Yeah. We also appreciate bali bonsi basapotiri basapotiri eh, omogambi oyo minto korokwang'a ongubo omoirige eh, ase enchera ya ase enchera eh, ase enchera ya mpesa eh, buna ongubo akonakorera eh, oyo korogwa Joseph Bondika thank you um, patron Mokamba asante organizer Nyakundi thank you Anthony Ragoli asante sana Thomas Nyawoka asante Samuel Mirambo thank you again eh Kebwa getigere ya binyanya asante sana Mike Osoro mali ngumu thank you so much Ndiye Kimang'ang'a thank you Gravnis Ongoli asante Joshua Achuka thank you Mokaya Vincent asante Orurale Menyinko Waka Boys thank you Jos John Oseko Machogo asante Robert Momanya asante Moses Magoli asante Silas Mzira asante Ogega hey, thank you for the biggest support ever mungwana wanjete machoge sana Joseph Nyandika thank you Asumali Okema naye boigo Reuben Geni asante Nathan Silimani asante Dennis Ongeri naye thank you so much na ayo yogotoma tumege torokia namba nayo yura ase screen utatutumia hiyo This now next on stage kurunga liaki my 91 jazz once again chichacha chichache tichiko chacha chichiminde yonsi chichacha simiteja chitariko chacha oyu matara bwaganda enyakaruga gento ngiana kobora ime abanto bakonyora bakore ki barute omonto eh paka paka taibusi matara nore paka taibusi echacha chietandi taibusi paka eyegocha taibusi no ako ndani yake eh, engineer Samson eh, engineer Samson ataete nabekire nere chochi masagara eh, omobisa Duke nataete chikamati chire nyomba chiachandire bakaba mura mbaya sana and many more na aye yotagete utaomba area kama 91 Jazz ngoma zao ni mingi sana leo tubate Regents in the house so sikose show kama hii kubwa namna hii mm. eh, otarikiara ase basic gita eh, kukanyaga hiyo kitu kama kitu ingine ya msitu ai eh, riu etarikiagare kwerwa ng'egente kebio kemwamu kiorosana keria egetindi agwake base buna egente egeke eh, Clinton Kioka is in the house Kioka extra eh, na Jared Alice Jared kara kwandu kere egente egotenda bono tegona gokwana rioka rioka I know that bari motorugeti eh, riakemae tupe kitu madara Nabo twateba tokona gokonya na igo ng'ora ng'ora mpaka mambia omosiki omwororo omuya. Naende twatebusia twateba chicustomer chiaito bari motorigerereti naende mogogete. Aye toteba ng'a aka akobwate na gake nakaba ikomi nakaba emerongo ebere, rero tobwate obororo boke igo, igo minto ntwateba nasiretie omwancho oyo, igo nakaba eki orarwe, Nyasaye Mungu atakubariki eh. Basi. Twende kazi. Ochikama tuchire nyumba wa Echikama tuchire nyumba Sundu bakamura chikama tuchire nyumba Echikama tuchire nyumba Okay. Aya. Chikama tuchire nyumba wa. Chikama tuchire nyumba. Chikama tuchire nyumba. Chikama tuchire nyumba. Sumbuiri bakamura chikama tuchire nyumba. Chikama tuchire nyumba. Sumbuiri bakamura chikama tuchire nyumba wa. Chikama tuchire nyumba. Sumbuiri bakamura chikama tuchire nyumba wa. Chikama tuchire nyumba. Sumbuiri bakamura chikama tuchire nyumba. Ogokumia aya aya. Obotuki bwana nakali igoro yechikamati. Obotuki bwana nakali igoro yechikamati. Bakaba muraiga bakuri kubasinyire kibaoka. Bakaba muraiga bakuri kubasinyire kibaoka. Rachikamati chire nyumba wa. Yechikamati chire nyumba. Sumbuiri bakamura chikamati chire nyumba. Yechikamati chire nyumba. Sumbuiri bakamura chikamati chire nyumba. Eno nyamba kula bamwa. Ilyuma nalyoka lyoka. Eyamatendi yekumete. Eno nyamba kula bamwa. Ilyuma nalyoka lyoka. Eyamatendi yekumete. Eichande tengukanya. Ye. Omonzara ngwane nyomo bisa jugi. Mano mongwane de ama na Samson. Sukali nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Sukali nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Mabuta nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Mabuta nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Sabuni nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Sabuni nkugura mwana. Kuba kuine chinguru. Karo na chire gasi. Ngwira na moroba. Na nyara bano mariyane. Ekero na chire gasi. Ngwira na moroba. Na nyara bano mariyane. Ena nyora bano mariyane. Ugoitita wuka goitita na nyora bano mariyane. Ena nyora bano mariyane. Ugoitita wuka goitita na nyora bano mariyane. Omariyane renu moro. Kariko akalera kende nigaba no bamutandete. Bayana. Omariyane renu moro. Kariko akalera kende nigaba no bakumutanda. Barateme kuwakanya nigaba no bakumurama. Barateme kuwakanya nigaba no bakumurama. Guru kwa gatanya taiga. Kwana kobora kende. Guru kwa gatanya taiga. Kwana kobora kende. Ebinto ne byoma no minto. Ebinto ne byoma no minto. Nabiba nayo wetogeria. Ebinto ne byoma no minto. Wa. Yegali ne yoma no minto. Nero nayo wetogeria. Yegali ne yoma no minto. Yegali ne yoma no minto. Nero nayo wetogeria. Yegali ne yoma no minto. Ejombe ni choma no minto. Najiba nayo wetogeria. Ejombe ni choma no minto. Ejombe ni choma no minto. Najiba nayo wetogeria. Ejombe ni choma no minto. Echae ne yoma no minto. Nero nayo wetogeria. Echae ne yoma no minto. Echae ne yoma no minto. Nero nayo wetogeria. Echae ne yoma no minto. Yuki Matuere. Omo abisa twakwa yama ya kurutengera. Aba no mwalo no Samson. Atibayiwe tabu. Eh. nikiurairaneri oborue bonsi naba tobwati bo nikiurakwana obosoku nigo bokogoita obosoku nigo bokogoita raba kana bang'ina iga bakubanguru iboro raba kana bang'ina era raba kana bang'ina iga bakubanguru iboro raba kana bang'ina aya nomoisekolo nyumba obwanera tayo wesika banana bakyogosangurura bayena aya nomoisekolo nyumba obwanera tayo wesika banana bakyogosangurura Makofi kutoka pande hiyo kwanza. Thank you so much. I want to appreciate bali ba supportirie whatever we are doing. Ko support ya Machoge Big Kings omongwano korkuongu bosiriti omong'ina eh. David Mutanya, thank you for your support. Na Bernard Nyakwana, thank you pia for your support. Oyo kurunga Webster Ateka. Otebire ng'a riaki mai mbuya mogocha lakini bono egento mogokora. Korambekereria omonto asambete amatobori atayieti. Marori. Atana koyia akabeka baka ebetirori. Abegete baka ebetirori, matobori tana koyia baka buna torana akaenderete koyia. Atarayi. Eh. Akare riko up to now. Mbakania bwira manya abantu bari kuigwa Mbakania bwira manya abantu bari kuigwa Icho bwagana na lero tiganda bakanya Icho bwagana na lero tiganda bakanya Obatiye bitina mubate Obatiye bitina mubate Nanyangotera maene ndiwanje na Nanyangotera maene ndiwanje na Onyamirimo wangi kubensema ya kyangida Onyamirimo wangi kubensema ya kyangida Samaro cha jesirate Yevo samaro cha jesirate Manje kuigwera mono tasi Koiborwa kwayo isitini na mbili moiwe Koiborwa kwayo isitini na mbili moiwe Sabini na ina gachake sukuru yaye Sabini na ina gachake sukuru yaye Agakora buya mbatabye Agakora buya mbatabye Makata manini na mochaga chakiriata Makata manini na mochaga chakiriata Akaigore duka sira tamane bujarie Akaigore duka sira tamane bujarie Kalende bono mwanya bantu tibatageti Kalende bono mwanya bantu tibatageti Onya miri mbera genderere Onya miri mbera genderere Mwanya bantu mbatageti bagenderera Arabakora rotakaete bagosekerera Ando ochuwe karakani ando barambo. Samajinga koli biashara byaye. Ochisamajinga koli biashara byaye. Kabiri gotombe nyamira simbo eto. Kabiri gotombe nyamira simbo eto. Chago samba mata boyara tari koya. Chago samba mata boyara tari koya. Onyamirimba niga kumete. Onyamirimba niga kumete. Baruire bekanya mwita niga kumete. Omarire bekanya mwita niga kumete. Onyamirimba nere na mangu waboke muto. Onyamirimba nere na mangu waboke muto. Tariki wanja mutiye bitine bige. Tariki wanja mutiye bitine bige. Onyamirimba genderere. Onyamirimba genderere. Oya ye. Bagokwana ng'a barobwo igoro esegi. Obarobia mbara tata. Ekogera bono nyamirimba ere iga yokora kende tikeri koba. Ogosamba naye na amatabori tari koyia. Bono okuming'a amang'ana kiabami. Bono abana baye, yaani abana bamwabo, Undi Obwangi amo na James Nyabuti, igo bakumete ng'aki omwana omwabo agokora emeremo etari gofaulu. Ayaya. Ruru. Eh. Iga bono naintwe abatokona rende omwota Dioki amaiga kwanyori Eh, orwaria kamini bakoroto abana omwanchete Samsoni akibori bw'etabu Eh, omwana omwabo Victor Swanya ogeto Eh. Eh, ngore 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 ngora abanto omanye ng'a notori Andrew Eh, technician wani mzee wa kazi Twende naye bwana. Lakini tukamwote abantu mna watuli. Say that. Hey, hey, Akire yete, akire yete. Eh. Asibona ntara chiandare montara nkwananya. Omongina Serena. Omongina omongwana yanapatikana Amerika. Pia na ndugu yangu Okongo. Eh. Simeon Okongo. Nakusalimia sana. Odieki mong'ang'a. Chiwita. Amana chala chigundo. Eh. Eyio ekorokwa ng'a Riakima 91 Jazz. Yeah, meanwhile makambo gagochencherigwa egita keria international egwaya, egwaya namba tiri omanyete koyabugire mono ekorosa bwango. Gekoba replaced na tariki gakona gosiba amache aria onsi ase tobwatire ebase, bado ntobwate omochango oria twateba bwa omongwana okorokwa Ngubo Omoirige Machoge Band. Omongwana Robert Momanyi have confirmed korwa ase onsi inse na eband yabo ng'aki next wakirudi kogoigora are engoma eria yabo Getutu Marani wako stand by for that. Abel Okuoyo thank you for your support. Chiachire David Motanya thank you so much. Bernard Nyakwana asante support yako. Webster Teka tuna appreciate. Douglas Mose asante. Na Daniel Murara pia asante sana. Godfrey Nyachage Owako thank you so much. Na Samuel Omboga pia asante. Daniel Otondi thank you pia support yao yaikire. Godfrey Nyachage wako pia once again thank you. Simeon Achoki mbuya mono. Na Shem Ayuka. Hey, Engineer Samson is in the house na atagete engero eria ya Duke na atagete Evalini akagotiga abogengi na bado Samson natagete ogotera gete gogoteba ng'a George Masagara igo naye okorora buna ogobalance. Naende mbare naro bakorika aria Facebook bagoteba ng'a kinto ego Jared noo aragwe motorigererie naende ya Kirwanda eyemo na tariki atorigererie eyemo na Sabusia eyemo, hiyo yote tutafanya Machoge pia itarudi tena. Leo tuko hapa mpaka mtuambie nyinyi wenyewe aje twarosire pande osiarire bono koragenda hiyo ndio tutafanya. Abanto mororerani ni wengi sana rero twaengera ase okorasoma baria bare ase enchera ya mpesa ya ogosupport ebirero but I know you'll do it Dan King Makambo ndio alicheza hiyo rhythm ama namna gani ama ni ondicho iko sawa kuliko hatuwezi jua. Okay, Douglas most thank you omobisa Douglas Bichang'a korwa Magena kiango. I'm watching goetera enchera ya DSTV. Thank you so much. John Nyangena watching from Lolongo, mazee mko sawa sana. Frank Ratemo thank you. Matara igoro are sana. Douglas Mose pia eh, tunashukuru sana Matara you are in ro, I appreciate. Eh, na boigo Krome Krask thank you so much for your support. Mm, mondigeria ngare korwa baria ibasiko timanyeti gose neya Riakimai gose neya Machoge. But omongwana korwa ng'a Aaron Kenyanya korwa chinsemo chia Michael USA otebire eh Riakimai mwankunire for supporting go stand with Majoge and he has supported good support gochia ase endugu yaito oria osireire nomong'ina oye koramong'akera chinkobi korwa abwo nyakundi Aaron Kenyanya Thank you Aaron Kenyanya for your support we have received your 3000 shillings ase ogosupport ebirero Eh, ingo nagokwana igo makambo gako nagokora replacement yegwaya namba tirie ekero ng'a ngoma ikicheswa sana upasuka eh, lakini ime imerekebishwa tena imerekebishwa kabisa eh, we are talking from Harmon Records studio number one ase okoretera chingoma ebenga buna eye ekoira eye standard gocha abwo ande onsi asore as a live band live recording eh, naende bado notaka recording eria ende ekorokwa ya kisasa iko hapo muziki iko hapa etari koera support us support the Harmon Records let's support mheshimiwa Sammy Oso kimwe ase egasi engiya agokora Gotema gochenchia abanamosiki ba gusii oroche tokare kororekana amaridadi siku hizi, konya abanto bande tokona kobugeria omosiki chikawa ime na ebibuyu na ebinto biria ebike ebike, tokabwate chiregent bono igaa buna babo babo omogaka oyo ominto okorokwa Obaigwa, Obaigwa omachoge aria bachagete na baba Omweri is in the house eh, arwete na egari korwa gusii mpaka Nairobi igaa aetantie amache amaimayu, ako area, ako na sisi eh, na abanto abanene zaidi buna babo Engineer Samson. Ee, okobeka enyomba ekebiro yaramboka naende chianda igoro zaidi, aba omobisa diuki bamaete ng'a salama iko sawa zaidi. Aye chacha, chacha iko sawa ready stand gose mwareng'ani tupe engoma next motoe chingero ibere iga tunarudi. Eh, Stephen Orang thank you support yao yachire iga iga Stephen Orang pia tumepokea timanyeti gose nere nyagonchong'a omoiri otariki Stephen Orang nere ng'o otariki Nyagonchong'a Eeh mokoyo oye tariki okorwa ng'a Stephen Orang Nyagonchong'a thank you for your support wanchete abana musiki sana tunashukuru kwa hiyo thank you so much tupe kitu twende sasa. Aye mwanchane ebarindi kaiwantiga Aye mwanchane ebarindi kaiwantiga Kaindachi baba e kaiwantiga Kaindachi baba kaiwantiga Intwe tokaiwana ebarindi ochiche seito Intwe tokaiwana ebarindi ochiche seito Kiabagenki bakogenga aye ogantiga Kiabagenki bakogenga aye ogantiga Nkorera nde ase abagenki bakogengete Nkorera nde ase abagenki bakogengete ebarini Nkorera nde baba omosubati ntambete ekerage Jeremia Ondieki korwa aria riakora omwana ogotoka US aria Monkwane ekerage Aye mwanchone ebarini ng'aigwa ntigo Aye mwanchone ebarini ng'aigwa ntigo Ng'ai ndachie baba ng'aigwa ntigo Ng'ai ndachie baba ng'aigwa ntigo Inche tokaigwana ebarini ochiche seito Inche tokaigwana ebarini ochiche seito Kiabagenki bagakogenga aye ogantiga Kiabagenki bagakogenga aye ogantiga Nkorera nde ase abagenki bakogengete Nkorera nde ase abagenki bakogengete ebarini. Omanye koigwera amaganda Omoruka Daudi barenge nonyigwete omwana ominto korwa aria riarusia nyamakoro. Ritang'ani kegima asiri yane kware kobisa, ritang'ani kegima asiri yane kware kobisa, erinde ong'anye nyaria nchiche seino, erinde ong'anye nyaria nchiche seino. Aye nenibo aye baba inche ning'anchete, aye nenibo aye baba inche ning'anchete. Nechibesa chionsi Nyasaye okorwa, nechibesa chionsi Nyasaye okorwa. Kiabagenki bakogenga ayogantiga, kiabagenki bakogenga ayogantiga ebarini. Mabera. Orochaka twari kogamba naye baba, onde taiyo orenge aroro. Bono abagenki bagatokia amang'ana batigire. Aya. Ritang'ani kegima siriane kwari kobisa, ritang'ani kegima siriane kwari kobisa. Erinde onganyenya rianga chichese indo, erinde onganyenya rianga chichese indo. Banyane nibo aye baba inche ning'achete, banyane nibo aye baba inche ning'achete. Nechibesa chionsi eh, Nyasaye okorwa, nechibesa chionsi eh, Nyasaye okorwa. Kiabagenki bakogenga ayogantiga, kiabagenki bakogenga ayogantiga ebarini. Nkarigia ringi eseine rinde nyeite, nkarigia ringi eseine rinde nyeite. Sani bane bagankanya nyarie ngarema, sani bane bagankanya nyarie ngarema. Nosa gweita ase Nyasaye ayonsimbosa, nosa gweita ase Nyasaye ayonsimbosa. Kiabagenki bakogenga ayogantiga, kiabagenki bakogenga ayogantiga. Kurerande ase abagenki bakogengete, kurerande ase abagenki bakogengete ebarini oyaye. Hey! Bono rende baminto, genda mogosigate beke ng'aki bagenki bakona bitonga bimotwe. Bono rende oche omong'ina timotari tware kogamba naye, onde taiyo orenge aroro. Bono abagenki bakonyora korwa bagosokire amang'ana, inche bono gwantigire. Oigwete ki baba? Aya. Bono mpaka egacha kogera nkarigia nkarigia tiga nyinche. Lakini abasacha bakana yaya, oise goeta osimbosa. Bono rende baba, irana kora twanye nendibo, Omonene nere okorua. Eh, echibesa chionsi nere okorua kera ekemo. Esiri, makambu, eh, ya kibuku mwana uri ngumukwana Omong'ina aturubena Omumbwa wachuchi nkorenga bono kwangigure Omogano ori gwatoete Koraya mwana buna kembe twagaitwa bosa Keraringe korwa emeremo Tarehe tisa Juni ensa yama ya mogoroba Kanyara omonto omokembete Chera nkamibita omoyi okurwa magega Mpaka ugasoka moino Tochakarira okurangeria mamu mwabo Ekere mamu mwabo aigwete Kaminya kabwenga kanyara omwana oye nisare Bagakura bantu bagacha Bakamuminyakia inyagitari ya Nyamira Baendekera sinyawo Bakamuminyakia inyagitari ya Bosongo Bagacha goika Jumapili Seisana nemoto chimbesagara gasira Bagacha goika Jumapili Seisana nemoto chimbesagara gasira Nyagitarya kalira mono Inarumete bitimbeje Nerombarendete nyagitarya kalira mono Kanyatara kwa kali omwando Teberi narume ruya nanenera omwana Omwana one masagara Usareta kinanje kogororo kigisaku Inarume wanisioro Agatema mona mokonye kolende tanyara Inakorobiri omeka Omwana diyugi atuti omwana muweri Tuti omwana muweri Omwana diyugi atuti omwana muweri Tabayona bana bamwabo Abasuwati gakibakalira mono Basibika janginie Elena tulika na makagati katalini Edina bosibolina Terasiyo gakengina byarakalira mono Chikazi nyikikalira ya Mwanga mago mwangurumu na joasi Omwana murara mwaniki Yatutyo mingu na batu bosi bakebuko Ekara yugo ito yomino Musiri yansinye saibikora kugambye Ekara yugo ito yomino Musiri yansinye saibikora kugambye Ndara babaremereria Sena birikirwa mentu nalinilyaye Ndara babaremereria Sena birikirwa mentu nalinilyaye Oya ye Yeah! Manya kuiwera bono bana balia kimana ngenjwasi Dara baba lemereria Osana bere Nanya no yokoreta itakanyora malembuze Abisi abisi Dara baba lemereria Osana bere Nanya no yokoreta itakanyora malembuze Abisi abisi Obe baba turuena temeria Nanya no yokoreta iya magoka tulinziya Yeah. Obe baba basirika temeria Nanya no yokoreta itakanyora malembuze Obe baba Kasarini nonya noyo okoreta aida akanyora amarembo Abisiri ese koreta yo egesiomba igoro riaye oyaye Wah. Yeah. Ah, okay, okay, okay. Yürü! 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 Çıpır! Çıpır! Çıpır iki! Çıpır! Yürü! Yürü! Omwana wa mama ominto nyaboke omwana wa oma mama ominto nyaboke abang'ina mbatebie atasase monyiwete ang'ina mbatebie mokuri gutamato igo barogi mobwata igaseito igo barogi mobwata igaseito emotige libero mobwata igaseito iye libero mobwata igaseito emotige ndamwamu mobwata igaseito iye ndamwamu mobwata igaseito emotige bitina mobwata buseito iye bitina mobwata igaseito igo mokogania abana baino basoke igo mokogania bana baino basoke ase bagosoka boiwanga mbuya bale ase bagosoka boiwanga mbuya bale asabuna tenengu sabutaliataka asabuna tenengu sabutaliataka ori bwako bokobori ng'aki agwase omwana agenda sigekere isiko ng'aki abanto abo basomete mbarikire abamura bao bakorenda basubati bamura bao bakorenda basubati wairikera iguru ayekwamanya gukana irikera iguru ayekwamanya gukana musubati onyarebe imotageti wone musubati onyarebe imotageti wone igabono barore ase bakogenda komenya igabono barore ase bakogenda komenya Bwana iga yayo mongina bono nakani na iga yayo mongina bono nakani onye di bali koigwa nko baruseria ndechianga onye di bali koigwa nko baruseria ndechianga inga komosubati ndole buneraramenye inga komosubati ndole buneraramenye bono mosubati jakorengereria bono mosubati jakorengereria obogima bwakong'a obwachinchira ogenda obogima bwakong'a bwatikana ogenda okumya omochi oyo okumya omong'ina oyo okumya omochi oyo okumya omong'ina oyo oh, oh. Osuwati ogera tata tari nakiamburia endoisano omong'ina bono na inche tiganda kuboria omong'ina bono na inche tiganda kuboria enyoko biara gose nagokorere tebitima. Okobiara gose nagokorerete ebitina. Ekagera bono omenyete omochie oyio, ekagera bono omenyete omochie oyio, mogaka ono are, ere tari kobuya, mogaka ono are, ere tari kobuya, ogotumeka oborogi, basubati bao, gotumeka oborogi, basubati bao, se babasogete, bari goserigwa, ebabasogete, bari goserigwa, abagaka babo, iga bagambeire, abagaka babo, iga bagambeire, igo abarogi mobwata iga seito gusii, otige ribero mobwata iga seito gusii, emotige endamwamu mobwata iga seito gusii, otige ebitina mobwata iga seito gusii, emotige endamwamu mobwata iga seito gusii, otige ebitina mobwata abu seito gusii. Ye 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 ye! Manya koigwera bono bano baria kimane goyas. Abana tu. Hiru. Wewe. Turarie mo. Ah. Haya, songa naye bwana. Nakuni. Bono rende getabang'ina mbare okonyora banchete bakambuna mono mono, tari koigwa barore. Lakini bono abasubati baye bagocha, baria kwanyora omong'ina oo rirongo, oreta oboria baye. Takomanya ng'a mokaombura nere barang'e nere iga iga. Aye endwari yamwaka rende nere okomoa nonye amache. Moigwete? Bono atanyora ng'a abana abasubati barabwo iga aberegete mega rioka. Lakini abana bamura bagocha, Omanye kobasereria are ng'aki, genda mobwate abanyoko na abaiso. Erinde tokumia ng'a abasubati bono barabwo tibakabwati gaki. Naro tokona goteba ng'aki, chika toturi toturi nyomba bori, bakamura, abanyoko buya anchana, aria koba buya. Obwanchani nabwo Nyasaye atoete bore neira. Eh, tariki, eh, bwana bwanyoka. Basi, basi, basi. Tiga twanchani buna twanchanete korwa iga amo na studio Kitengela. Tore buya buya nonya tori na abana baminto iga iga Machoge Pickings. Machoge Pickings. Tokona gotebia omwana ominto okwo opore. Iga bono naende tokona komorerisia korwa iga rogoro. Eh, ase ogosiria omwanchi oye. Bono abanto baminto, ndoche amo kona gotosupporti buya buya ekero mogogete iga omosike buna gocha ase more ng'ora ng'ora ng'ora. Eh, okona goteba ng'a tiga twanchane. Twanchane, abanto baito twanchane. Twanchane, abanto baito twanchane. Twanchane, abang'ina nyomba twanchane. Twanchane, abagaka nyomba twanchane. Twanchane, abang'ina baito twanchane. Twanchane, nokobiara twanchane. Twanchane, bakabamura twanchane. Twanchane, aye ninche tosikane. Masikani, baminto naro obogima. Masikani, baminto naro obogima. Aya. Iri, iri. Atika, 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 atika. Yakibai tukati, Kenya tukati, Anamora tukati. Iri, iri, iri. Oigwane Bernardi, orwari Nyatieno. Eh, twagosogeirie. Ano gotoka abwo Gitengera. Amo na Thomas Tito Mboka. Aba nomwana omino Tirisa. Ng'aki moigwete abwo? Eh, eh. Orankwanerania Thomas, ankwanerie omong'ina o Eunice bwana. Eh, amo na Kiuki omobisa. Ng'ora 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 ng'ora, tore Gitengera. Omogambi Samiri ase okimoa, ana gosiira abana ba eh, Aye naye tata, aye mama. Eh. Bono kotore iga iga toigwete buya. Amasabiki aito ase ande onsi ase more. Ototegererete. Eng'ora eng'ora. Bono okibwatire. Eh. Iru, bakabu. Twanchane, abanto baito twanchane. Twanchane, abanto baito twanchane. Twanchane, machoge pi twanchane. Twanchane, machoge pi twanchane. Twanchane, sabusia yaito twanchane. Twanchane, sabusia yaito twanchane. Twanchane, miriri yaito twanchane. Twanchane, miriri yaito twanchane. Twanchane, Rwanda seito twanchane. Twanchane, Rwanda songa twanchane. Twanchane, Sungusia twanchane. Twanchane, Sungusia yaito twanchane. Twanchane, naende nche tosikane. Twanchane, naende nche tosikane. Masikani, wamito naro bogima. Masikani, wamito naro bogima. Eh, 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 wewe. Pita. Hapo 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 dadi. Eh. Kibuacha bwana. Usini. Bwana bwa mutukura bega. Buya saiti yani korwa ng'a bwansu mbori koera ense eye mbosa kweri. Hey! Batarareta manya nyamirimba koirana bare majoge. Inki motobekere ng'aki? Obaigwana mbugerie egita buya le. Yaya. Gokorwa agwo motobekere bogetutu bogetutu tokarora emanga. Eeh igo. Echi ibere echi ibere na baria mogotoma egetoro I want to appreciate you very fast very fast very very fast. Bwango sana. Eh, le- lero amo records yabwate amang'ana amatindi sana. Ah, etimu ya mashabiki mwensi eh, machoge taraja Dennis eh, Areba thank you so much na Steven Orangi eh, nyagoncho ng'a mokoyoye tariki mokwaro ni Kenyanya thank you Haberi Okoya asante sana Na abande baria mwensi babo Peter Onsare mwakorire amang'ana abaya ba Webster Mungu abariki sana go stand yaani gotenena ah, na omwana ominto ongubo omoirige eh, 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 eh. Buya sana mm. Na bari motorigete are babo mambo leo Wales Robert Momanyi tuko ndani Robert anauliza bado bado wimbo yake ichachezwa hiyo ya Bogetutu marani Na chitange nchibagora eh, oyio nomoiberania omokubwa sana korwa Egesa FM agoteba you are a big band Matarabwaganda something big coming good work keep it up Riose Okemwa thank you sir oyo director akorwa ng'a director eh, omoiberania James Gichana Egesa FM Thank you so much team Egesa FM eh, lakini tiga narasome oyo obekire egetoro sahi sahi okorokwa ng'a eh, egetoro giachire aa eh, very fast korwa ng'a Haron Bichang'a thank you so much for your support Haron Bichang'a tunashukuru sana support yako imefika osupport na korera nongubo in a, a very smart style eh, Nixon Osiemo thank you so much korwa Kibiriga aria Brenda Mbaka Mokogoti abwo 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 Machogu Jared welcome omoiberania ndani ya show asante sana omoiberania na team Egesa FM na Royal Media Services at large ase ogotema gosupport abanamusiki baito ba Gusii Onye tai Royal Media Egesa aria mwakorire amang'ana aya anga abande baito ntomanyekaini. Tariki one word machoge etaratobekera ibere iga tomana kogenda ebreak. Asante sana Sabusia ase okong'a ribaga naende. Nebirero tore ase ogosiria omorugi o Sylvester Onkubo. Sylvester Onkubo omorugi oye Cynthia Moraa nere oyo iga, timaeti gose moroche ebicha yaye iga agwo buya. Eugene tesa angalia epicha vizuri omorugi oye nere oyo Cynthia Moraa, mbirero tore. Oyo ominto Sylvester Onkubo pole sana. We sail on the same industry, poleni sana ase ogosiria omorugi oo Cynthia Moraa. Baria mwasoirie okoboka ase emebuko yaino ase ogosupport amasishi a Cynthia Moraa ase oyominto Sylvester Ongubo asireti omorugi oye, Nyasaye tiga abasesenie ase mwarusie naende ekemente ke maradufu. Nyasaye tiga abasesenie, naende ki mogendererete ki machoke ande gendererete kobeka, tafadhali onde obwate kende toma, enderera gotoma because ndoche ng'a mumechangamka sana, Nyasaye tiga abasesenie. Machoge. Asisi bono mbuya eita Obaigure bocharo Asisi bono mbuya eita Inche ngatara bogetutu Ebogetutu marani Inche ngatara bogetutu Ebogetutu marani. Obaigwere bocharo Asisi bono mbuya eita Obaigwere bocharo Asisi bono mbuya eita Inche ngatara bogetutu Ebogetutu marani Inche ngatara bogetutu Ebogetutu marani. Onye koigwera bono. Nena nyabuso bocharo Inamaliza kwamboka Tolena nyabuso bocharo Inamaliza kwamboka Abantu abange bagachicha Korora bana bwacharo Abantu abange bagachicha Korora abana bamachoge. Abantu abange bagachicha Tukamanyana marieta Abantu abange bagachicha Tukamanyana marieta Makori Abuyochonya gatogenya Ekero twaiko makori Abuyochonya gatogenya. Kero bakora gotogenia Bagatotaria gochiemanga Kero bakora gotogenia Bagatotaria gochiemanga Bagatotaria gochiemanga Emanga tware kona koigwa Bagatotaria gochiemanga Emanga tware kona koigwa. Abantu abange bagachicha tukamanyana marieta Abantu abange bagachicha tukamanyana marieta Bagatokoya bagatuikera Nyakoe para yera. Tokoba bagatoikia na koepara y'eramu. Amigo. Tugwaka mbuya mono, naende tonya kororana. Tugwaka mbuya mono, naende tonya kororana. Tugwaka mbuya mono, Goodbye. naende tonya kororana. Tugwaka mbuya mono, naende toche kobakwania. Ona Machoge Big Kicks. Eh? Assis. Eh. Nakinyasanye tongetense abantu baitu abatwatare taburiende kitogoikaro bagatutari gochia bwemanga abange bachete omochoi banto baito bageni bachire omochi oyo ere. Tega rioka, tega rioka, tega rioka, tega rioka. Abaisi bakorika chinchara bakorambora. Ng'encho seito ria mokomba. Otarachare baminto mane onkwana chiukine babiso minto omuya baminto korwa abu Nairobi bamura bari baminto abayakigimanya kiene kiamanaine. Abaiko na engineer. Engineer David. Abaiko na omwana ominto Nathan nene are baburende baminto gaki isokoro ne isokoro ria naboigo nebirecha. Abamulaba inaki mwakuma, abamulaba inaki mwakuma, imatoewani inaki mwakuma, imatoewani inaki mwakuma abamula. Abwo. Abamulaba inaki mwakuma, abamulaba inaki mwakuma, matoewani inaki mwakuma, matoewani inaki mwakuma abamula. Eko bakebe. Tingweora Timwerora sing'encho mogotogigwa, tiga abanto bokaba batogie, tiga abanto bokaba batogie mwanchwe. Timwerora sing'encho mogotogigwa, timwerora sing'encho mogotogigwa, tiga abanto bokaba batogie, tiga abanto bokaba batogie mwanchwe. Onde bwensi orikire gasi, onde bwensi orikire gasi, tibwetonya buna mbuya gokora, tibwetonya buna mbuya gokora, tiga abanto bakaba gotogie, tiga abanto bakaba gotogie bwanche. Omweri bwana obuge gitabuya, omweri bwana obuge gitabuya, Choyemeri obuge gitabuya, omweri bwana obuge gitabuya ondieki. Osiemo bwana obuge gitabuya, osiemo bwana obuge buya buya, osiemo bwana orende gachi buya, osiemo bwana orende gachi buya bwana. Ubaibugwana obuye itabiya, ubaibugwana obuye itabiya, ubaibugwana orende gachi buya, ubaibugwana orende gachi buya ondieki. Filipo bwana obuye itabiya, Filipo bwana obuye itabiya, omwana bw'omuya obuye itabiya, omwana bw'omuya obuye itabiya ondieki. Otwali bwana obuye itabiya, otwali bwana obuye itabiya, omwana bw'omuya obuye itabiya, omwana bw'omuya obuye itabiya ondieki. Onde bwensi orikire gasi, onde bwensi orikire gasi, tibwetogia buna mbuya gokora, tibwetogia buna mbuya gokora, tiga abanto bokaba gotogie, tiga abanto bokaba gotogie bwanchwe. Basi, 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 basi. Osiemo omwana bwayungire chemene kia yeno nainche nondo omweri omwana omambe etutukia tamori amakongo aria atari gotigana bwango. Machoge Big Kings makofi mingi sana. Hey, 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 hey. Moto kama basi. Bari mwa support Machoge ndete motimoka akego mokona gosiba amache. Eh, tariki otarabugia esoro iga eshote eraera. Eh, na inche tomente uchusi korwa ensemo. Etotagete ko wind up na timu ya walevi tobatebie ng'a tomente amarwa emesa eye. Abwo abo ba ase babo Samson engineer bare omokuani, babo Duke, babo Jared, Jared tagototiga tota ataraigwa ng'a tomente amache amorero, Jared Kirwanda Arisi ataraigwa aywo, akaigwa ng'a amang'ana aywo tari buya. Now ntagete goakera abanto baito bonsi abagusii all over the world chinsemo onye chiense thank you so much for supporting Harmon Records na abanamusiki ba Gusii through this platform mwakorire egasi ere engiya sana gotenena na Ngubo Machoge tochakere omogambi okorokwa Omweshimiwa Ogali Simon bwanchete Machoge sana epatron ya Machoge omogambi Hezron Mokamba Omweshimiwa Samiri Osokemwa omogambi Ondieki Mang'ang'a na abande I can mention you are very many na baria motobwateseti ko make sure abana aba baminto omwana oyo ominto nere oigure riberera James Gichana Omoiberania Director Gesa FM Royal Media thank you so much Mong'ina Getena and team Egesa FM thank you so much for good work you are supporting and standing with abana baminto abanamusiki abagusii na abagusii at large ase egasi engiya thank you so much Nyandago Vincent Thank you Fred Nyayo Yusi thank you Gusii FM thank you Eriko Siro thank you Omwana o baba asante sana Ing'ira ase mpesa baria mwatebire korwa magega bono totagete gochia gokora egento gekorwa ng'aki gosariri tochiere totagete gosindikisa totagete gosindikisa kwa haraka haraka engoma ekoenda next nabo togokorera togende break lakini ntagete bono mosindikise na hamsini emia mia mbili mia tano gosindikisa inwe chigocha ntotana gochisoma lakini ikuje ikuje Brian Owino thank you Patrick Robert thank you your support imefika tunashukuru sana James Kichana Omoiberania Egesa FM thank you support yao yachire iga iga naende igo bono igo egesa inasimama na machoge na abana mosike ba gusii thank you so much omogambi eh Haron Bichang'a thank you so much Deris Areba asante pia Stephen Orang'i Nyagonchong'a thank you so much na abagambi bande bonsi bono totete kogenda aria ase togosareria tochiere makambo inchwo eh nochaye orusetie esati Ocha onye riberera riabeire igoro no program eyio tobogerie lead guitar buya, tariki atwakere esoro, Jared ataraywa ng'a tomenta amarwa ande emesa eye because it's the weekend, eweekend tomaete abanto bande mbare bono bare chimesa chiria chintambe ake ase omonto akorora mpaka next week, igo nakoreng'eria ebinto ebinene ebinene ebinene. So kwa hiyo Tunashukuru technical komokona go balance abwo I want to appreciate naende baria ba ba supported ase WhatsApp nabarobwo egroup ya funeral I want to appreciate them very fast eh buna bono Joseph Bondi Kasukunana Patron Mokamba thank you Organizer Nyakundi Gumbafa thank you so much Anthony Ragoli asante Thomas Nyawoka asante Samuel Mirambo thank you Kebua getigere ya binyanya asante Mike Osoro thank you Ondieki Mang'ang'a Mheshimiwa asante Gravin Jongoli thank you so much Joshua Achuka asante Mokaya Vincent thank you John Oseko pia asante sana na Robert Momanyi thank you Moses Makori asante Cyrus Bosire thank you Joseph Nyandieka thank you Azumari Okemwa thank you Reuben Geni thank you Nathan Sirimani asante Dennis Ongeri asante David Mutanya Bernard Nyakwana Webster Ateka, Douglas Mose, Daniel Murara, Godfrey Yewako, Samuel Omboga, Peter Onsare, asante sana for wonderful work gotenena Majoge Big Kings. Tariki toange omwerekeo onye gogotochutera aganto gake igo kari togosareria tochiere kama mitambo iko sawa tufanye hiyo tu wind up ngoma ya mwisho alafu tomana goteba imekuwa vizuri tena zaidi. Nyasaye. Goakera abanto baito ng'a mbuya mono kwa kazi ambayo imefanyika siku ya leo ye show ere very wonderful because finding this kind of legends naende bare moyo Nyasaye abaseni babugirie omosiki for many years korwa eighties up to now it's not one plus one eh mm abwo bonsi we appreciate your support Ni wengi ninsoma chimessage chiaino sitamaliza but rende nainwe baria mokona korika chimessage up to now pia Mungu awabariki tena sana sana sana. Ngango ndararora ni nani sijasoma message yake kwa haraka. Facebook unajua zinakuja mingi mpaka omwana o baba Musa agoteba we need Machoge back again mkuwe mnakuja Amon Records tutakuwa tunafanya hivyo management imesikia hiyo maneno. Machoge bairane naende next time. Thank you so much for that. Nixon Osiemo na Kennedy Osiemo, Fred Kayus kazi nzuri, Simeon Onsinsi amefanya kazi safi sana. Eric Siro sisi ndio tumetoka wengine kazi tunachangia nani? Eric Siro tunachangia omogaka korwa Sylvester Onkubo Machoge band leader omong'ina oye nasirete okorokwa Cynthia. Eh, hiyo mchango ndio hii tulikuwa tunaendelea tukipiga muziki pia. So karibu sana you can join us and support. Edwin Mosiemo unataka ngoma pia ya Loliondo. Hey, ngoma ni mingi hazitaisha na totera korwa bono mpaka yesterday. Bado tutakuwa tunaenda namna hiyo. Ntaete to wind up goikera abwo according to technical batebire ng'a tutamalizia hapo kwa leo. Frank Ratemo, Amon Records pick up for your big work. Mnafanya kazi mzuri sana. Mungu awabariki. Thank you so much pia Frank Ratemo na wewe pia Mungu akubariki sana. Talikia sore na bogocha utupe mwelekeo what we do next. Bernard Nyakwana, condolence to Ngubo. Mungu akupee nguvu wakati huu wa mziba. Thank you so much. Yeah. Etimu yarenga entindi sana rero twabwate Machoge Big Kings, twabwate Riakimai 91 Jazz, Miriri noo twarenge Sabusia noo ara, Kirwanda Jared Alice noo arenge, eh, tobwate baka guests in the house, omongwana korokwa Duke he was in the house, eh, omobisa nabo igo eh, Samson Onkwani engineer ogotenenera chinyomba ekebiro chikoenda embeo igoro alikuwa ndani ya nyumba kwa support eh, Machoge. Edwin Musi, Mas, Masiemo moto sana na Douglas Muguku you are doing good job thank you so much pia we appreciate your support abana baminto andonsi ase more chinsemo nye chinse eye korwa Amon Records ase omosiki ogosia okoiywa.